Widak i d-yerzan ass-a ɣer tfugla n tekci n warrazen i temzizzelt n Ɛisat Rabaḥ s tezrigt-is tis 10. Uqbel ad nebdu awal s tiẓeṭ, uqbel ad nebdu awal s ccbaḥa ɣef tebzeg, ɣef tmazɣa, ɣef teqbaylit, ad wen-ḍelbeɣ ad tekkrem, ad nsel i ccna aɣelnaw n tmurt n Lezzayer. Kkret di leɛnaya-twen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Azul, azul i tikkelt nniḍen. Azul i yal yiwen s yisem-is, azul i merra widak i d-yerzan ass-a ɣer tfugla n tekci n warrazen n temzizzelt Ɛisat Rabaḥ s tezrigt-is tis 10. Azul n tezdeg, azul n ccbaḥa, azul n teqbaylit. Di leɛnaya-nwen, ad wen-ssutreɣ i tikkelt nniḍen ad nekker, ad nexdem dqiqa n tmussni. Di tazwara, nexdem dqiqa n tmussni ɣef imeɣrasen n tegrawla 54-62. Sin dqiqa n tsusmi i warraw n tmussni yefkan idammen-nsen i Lezzayer, i yimeɣrasen n tegrawla n 54-62, i yimeɣrasen n tegdut, i yimeɣrasen n tedyanin n 17 di Tuber deg useggas n 1961, ɣef ṛṛuḥ n umeɣnas Smaɛil Yefṣaḥ, ad fell-as yeɛfu yerḥem, ɣef ṛṛuḥ n urgaz i yefkan isem-is i temzizzelt yecban taki, waki d Rabaḥ Ɛisat, ɣef ṛṛuḥ n unaẓur i ɣ-yeǧǧan ssmana-agi kan, i nenṭel iḍelli, Mass Crif Ḥamani, ɣef ṛṛuḥ merra widak yeɣlin ɣef tmurt-nsen di Ɣazza, ɣef merra widak yeffuden tilelli. Dqiqa n tmussni, dqiqa n tmussni n tsusmi di leɛnaya-twen. Tanemmirt-nwen. Neqqar tasusmi tamussni, neɣ ala? Neqqar win iḥercen, win yessnen ad yeṭṭef imi-s anda ilaq, neɣ akka? Azul i tikkelt nniḍen. Ad nuɣal cwiṭ ɣer deffir, ad nuɣal ɣer ugzul anida i tebda temzizzelt-agi, melmi i d-tlul temzizzelt. Yal taɣawsa icebḥen tesɛa talalit. Yal amdan akka am nekni yesɛa nnṣib-is melmi i ilul, nnṣib-is melmi i yebda amecwar-is. Widak iḥercen bdan-tt si tazwara, lumeɛna qqaren Iṛumyen, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Yal yiwen melmi i yebda ddunit-is. Timzizzelt n tudrin zeddigen. Timzizzelt yesɛan azal di tmetti, yewwin isem n Dda Rabeḥ Ɛisat, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Tebda di 2006, maca ur yektib ara ad yeḥḍer i tezrigt tamenzut, imi yemmut s ufus n leɣder ass n 12 di Tuber deg useggas n 2006, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Timzizzelt-agi tɣab 5 n yiseggasen, imi timzizzelt tettwakkes alma 2012 i d-tuɣal s waslugen amaynut. Aslugen icudden ɣer tezdeg, d uḥareb n twennaḍt d usnerni n ccna n tummast-nneɣ si yal tama. Dda Rabeḥ, xas yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-yaɣ-d. Timzizzelt n Rabeḥ Ɛisat ad teqqim deg umezruy si tsuta ɣer tayeḍ, d aktazal n tezdeg n uḥareb ɣef twennaḍt, tummast-nneɣ. Ad fell-as yeɛfu yerḥem. Neqqar, win ur neẓri ara ansi d-yekka, ur yeẓri ara sani i la iteddu. Nekkni nẓer ansi d-tekka temzizzelt-agi, dɣa tettunefk-aɣ tagnit. Tanemmirt tameqqrant i merra tudrin yekkaten i wakken ad d-banent, i wakken ad sseḥbibrent ɣef wakal d-ǧǧan yimezwura-nneɣ. Tanemmirt tameqqrant i kunemti a tulawin, axaṭer yes-kent i tbedd taddart. Mi ara tṣeggem taddart, ad tṣeggem tmurt. Tazrigt n 2013. Arraz amezwaru tewwi-t taddart n Zubga deg Ililten. Syin d At Xlifa deg At Bu Yusef. Syin d At Zellal di tɣiwant n Swameɛ. Syin Taxliǧt deg At Bu Yusef. Tagi i d tazwara. Yal tazwara tettabaɛ-itt-id tis snat. Tazrigt n 2014, taddart n Igersafen di tɣiwant n At Yeǧǧar. Syin Tizi Umalu deg At Bu Yusef. Syin d Swameɛ di tɣiwant n Swameɛ. Syin d Wat Beɛban deg Uqbil. Tazrigt nniḍen, tazrigt n 2015. Arraz amezwaru tewwi taddart Timizar, dɣa di tɣiwant n Tmizar, tebɛ-itt-id Teẓrut deg At Bu Yusef, syin d Werǧa deg At Bu Yusef, syin Taẓrut di Buzgan. Afud igerrzen, tabɣest i merra tudrin-agi i d-nebder yettekkin deg wayagi. Ad nuɣal ɣer tezrigt n 2016. Arraz amezwaru tewwi-t taddart n Bumesɛud deg Umsuḥal, syin d Awrir Uzemmur deg Uqbil, syin d Buɛwin n At Yeǧǧar, syin yerna-d ɣur-s At Ɛḍella deg At Bu Yusef, Bujellil deg Irǧen, At Izid di Suq Letnin. Taddart n At Bumesɛud, tudrin icebḥen merra, ad yeḥrez Rebbi tamurt-nneɣ akken ma tella. Tazrigt n 2017 tufrar-d Tiferdut tamezwarut n At Bu Yusef, syin Talbent di Zekri, syin d Mḥaga deg At Yeǧǧar, Ibekkaren di Buzgan, ɣur-s yerna-d Leɣrus di Meqla, syin d Ḥura di Buzgan, Izawiyen di Suq Letnin, syin Tiɣilt n At Meḥmud di Suq Letnin. Afud igerrzen. Twalam, widak iḥercen ttufraren-d snat tikkal ɣef yiwen ubrid, neɣ akka? Tazrigt n 2018, di tazwara d Azemmur Umeryem di Tirmitin, syin d At Sɛid di Buzgan, syin d Cebaba di Bunuḥ, syin Megdul di Tirmitin, yerna-d ɣur-s Tisyiwin di Buǧima, At Ɛemmar deg At Bu Waddu, Icliben deg At Bu Yusef, Bu Yiɣezrar di Friqat, At Ɛisa U Yeḥya deg At Ililten, Tamkabut deg At Bu Waddu. Merra tudrin-a, akken twalam, tudrin icebḥen, yerna d lhiba. Mi ara d-tbedreḍ akka ismawen n tudrin-nneɣ, teddu-d yid-sent lhiba. Tazrigt n 2019, d Saḥel i d-yufraren tamezwarut. Aḥuddu aḥunnu fell-akent. Syin d Icerqiyen di Mɛatqa, syin d Iẓruden di Tirmitin, Abaran di Tirmitin daɣen, Taxariǧt deg At Bu Waddu, At Ɛmer deg At Bu Waddu, At Ɛisa U Yeḥya deg At Yililten, Tafrawt deg At Yeḥya, Bu Yiɣẓer di Friqat, Aẓra di Tegzirt. Tazrigt-agi, tazrigt anda i yella le super concours, neɣ taddart ifazen, ifazen. Tudrin-agi ad ilint banent-d di tezrigin yezran, syin awdent uɣalent-d di tezrigt nniḍen, neɣ di temzizzelt n tudrin ifazen, le super concours. Ad nebdu yes imi At Bumesɛud n Imsuḥal tewwi arraz amenzu di tezrigt n 2016, tewwi arraz amenzu di tezrigt n 2019 deg wayen yeɛnan le super concours. Tiferdut d arraz amenzu di tezrigt n 2017, syin Talbent n At Zekri i yewwin arraz wis sin di tezrigt n 2017. Mi ara nuɣal ɣer tezrigt n 2020, Aẓra i tamezwarut, At Ɛmer deg Wat Buwaddu d tis snat, Buyeɣẓer di Friqat, At Ɛisa U Yeḥya deg At Yililten, Tafrawt n At Yeḥya, Afensu n Larebɛa n At Yiraten, syin d At Waḍa deg Iɛeẓẓugen, Ifnayen deg At Umalu, Iclaban deg At Buyusef, At Mimun deg At Ɛkaca. Tagi d tazrigt n 2020. Dima ad yuɣal le super concours di 2020, d Awrir Uzemmur Buqbil i yewwin arraz amenzu, Ibkaren di Buzgan, syin d At Zellal di Ṣwameɛ. Taddart n Aẓra, aṭas yerzan ɣur-s, aṭas i d-yewwin. Ad nuɣal ɣer tezrigt n 2021 ur d-telli ara, imi anfafad n Corona d times, mačči d iɣeblan i ɣ-yeǧǧan ur nxeddem ara tazrigt-agi. Yal yiwen d acu i t-iceɣben. Nekkni ussan-nni tamurt yecɣeb-itt waṭan, syin tceɣb-aɣ tmes yewwin aṭas n terwiḥin, dɣa ad fell-asen yeɛfu yerḥem. Tazrigt n 2022, d Iɣil n Teqḍibin di Mɛatqa i yewwin arraz amezwaru, syin d At Mimun deg Wat Ɛkaca, syin d At Leḥsen deg Wat Yanni, Taxliǧt At Ɛettu deg Iferḥunen, Afensu n Larebɛa n At Yiraten, Agni Pureɣ deg Wat Umalu, At Mɛemmer di Ɛin Zawiya, At Ɛziz Ilula Umalu, Ifnayen d At Umalu, d Iɣil Ibsulmen di Draɛ Lmizan. Ad nuɣal ɣer le super concours dima, ayen nfern-d ayen ifazen seg wayen ifazen. Taẓrut Buzgan, Ḥura Buzgan, syin d Igersafen deg At Yeǧǧar. Ahat waki d agzul ɣef tezrigin yezrin. Ad nsel tulawin asfeq ɣef tudrin-agi i d-nebder. Yal taddart tufrar-d, yal taddart tesɛa isem-is, yal taddart tḥureb ɣef merra widak ixedmen tudrin. Bla leɛḍil, ad nsiwel i uselway n useqqamu aɣerfan, Mass Muḥemmed Klalec, ad yali ad ɣ-d-yefk awal n tazwara. Monsieur le wali, honorable assistance, azul fell-awen, sslam ɛlikum. Tamezwarut, bɣiɣ ad ken-ḍelbeɣ ssmaḥ, parce que la cérémonie a été prévue ad tt-nexdem la semaine passée, ass-nni n lexmis-nni iɛeddan. Malheureusement, à la dernière minute, nous avons décidé de reporter l'horaire. Umbeɛd, nous avons décidé de l'annuler et de le reporter d'une semaine parce que les hautes autorités du pays, les pouvoirs publics, ont décidé d'annuler, de geler toutes les activités sportives et culturelles, d acu i ɣ-yeǧǧan ad reporter d'une semaine. Ass-agi xas Mḥemmed daɣen, nous n'avons pas le choix, nous n'avons pas le choix. Ilaq ad tt-nexdem, on pouvait pas la reporter une deuxième fois. Sinon, ça va être, tzeɛfem ktar. D acu i ɣ-yeǧǧan nexdem la salle-agi, xas Mḥemmed, ḍiqet, mais nous n'avons pas le choix, nesɛa lextyar. Monsieur le wali, honorable assistance, azul fell-awen, sslam ɛlikum. Je voudrais avant tout exprimer ma solidarité indéfectible et notre soutien permanent à l'État palestinien, au peuple palestinien martyrisé et qui subit quotidiennement dans la bande de Gaza des bombardements criminels et des massacres orchestrés par l'entité sioniste. Nous condamnons avec la plus grande fermeté ces crimes contre l'humanité de colonisateur sioniste. Ay yessetma, tiyessetmatin. Hier, nous avons accompagné le respect et la dignité d'un des nôtres, Chérif Hamani, Allah yarhamou, un homme de culture qui aura prêché toute sa carrière la bonne parole et l'esprit positif, un véritable amoureux de la vie. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ad t-yerḥem Rebbi, inchallah. Mesdames, Messieurs, nous voilà arrivés à la 10e édition du concours du village le plus propre, organisé annuellement par notre Assemblée, et qui porte le nom de feu Aïssat Rabah, Allah yarḥemhu. Nous sommes très heureux pour sa perpétuation, surtout qui nous permet de nous trouver toutes et tous dans cette ambiance festive pour décerner des prix aux villages lauréats. Les villages qui ont consenti des efforts citoyens importants pour la propreté, l'environnement et le vivre ensemble. Nous sommes donc très fiers que cette initiative soit transformée en pratique citoyenne, soit portée et adoptée par nos concitoyens et accompagnée par notre institution. Elle est devenue coutumière pour notre assemblée et pour notre wilaya, parce qu'il s'agit d'une cause sacrée pour nos villages, nos villes et notre pays et la planète entière. Nous nous retrouvons pour la remise des prix aux villages primés d'un concours qui a été initié par un grand militant, Dda Aïssat Rabah, yarḥem Rebbi, un symbole de l'engagement politique et scientifique, un père de famille responsable et un éducateur rassembleur qui a été assassiné un certain 12 octobre 2006 à l'âge de 60 ans. Ilaq ad teẓrem, Dda Aïssat, ad t-yerḥem Rebbi, d lɛebd i yellan modeste. Lɛibad akk ḥemmlen-t par rapport à sa modestie, par rapport à sa sagesse, par rapport à sa simplicité. Ilaq ad teẓrem asmi t-nɣan, nɣan dans un café populaire, daxel lqahwa di Remḍan, après lmeɣreb, ay ilɛeb domino akked imeddukal-is. Atta la valeur d'un homme, d'un socialiste, d'un homme rassembleur, d'un homme sage. Ḥemmlen-t lɛibad par rapport à sa simplicité, sa modestie. D'ailleurs, ad wen-d-qqareɣ, yemmut daxel lqahwa akked imeddukal-is. Aujourd'hui, encore nous demandons avec persistance toute la vérité sur ce crime odieux, crapuleux et abominable qui reste 17 ans après impuni. À l'indépendance, Dda Rabaḥ avait poursuivi ses études au lycée Amirouche de Tizi Ouzou. Il termine son cursus universitaire et obtient un DES avec succès à l'Institut de physique à Oran. Il devient alors professeur d'enseignement secondaire à Bordj Mellal en 74. Il rejoint ensuite le lycée d'Ali Mellah avant d'être nommé proviseur au lycée de Boughni. À l'ouverture du champ politique, il s'engage politiquement. Il a été élu maire de l'APC de Ain Zaouia. Ensuite, élu PAPW à deux reprises jusqu'au fatidique jour de son assassinat. Étant président de l'Assemblée populaire de la wilaya de Tizi Ouzou, il a pensé, puis il a initié le concours du village le plus propre, une compétition pour la préservation de l'environnement et l'incitation des villages à la propreté en sensibilisant les villageois quant à l'importance de l'implication citoyenne directe. Mesdames, Messieurs, depuis son lancement, le concours n'a fait que relancer les valeurs ancestrales et sensibiliser davantage pour faire de la propreté, de la solidarité, de vivre ensemble et de développement local notre action citoyenne et notre cause commune dans les villages de la wilaya. Pour se rendre compte, il suffit de visiter les villages primés et même ceux ayant participé. La différence est de taille, l'éveil et la prise de conscience sont des faits visibles et concrets. Du village Zoufga à celui d'Iɣil Teqbibin, en passant par Igarsafen, Timizar n Sidi Mansour, Boumsaoud, Tiferdout, Sahel, Azemmour Oumeryem et Azra, pour ne citer que les villages ayant gagné le premier prix. Le constat est là, l'état des lieux est mieux, mais le travail et l'effort à redoubler, car il y a encore du travail à faire, il y a manque à gagner. Mesdames, Messieurs, en tout cas, l'implication exemplaire des citoyens et la participation des comités de village, des femmes rurales, des acteurs du mouvement associatif et environnemental et de toute la population locale est le secret de cette initiative et de sa réussite. Une population à féliciter et à soutenir pour permettre au concours de gagner en espace, de se généraliser et d'atteindre tous les objectifs visés. Certes, il y a encore des problèmes, notamment en moyens de collecte, en sûreté, l'éducation environnementale et l'engagement citoyen. Des paramètres à prendre rapidement en charge pour faire de notre wilaya une wilaya propre. Mesdames, Messieurs, l'importance de ce concours de la propreté n'est pas à démontrer. Les résultats sont là et visibles. C'est dans ce sens que nous invitons les villages à participer en masse pour la prochaine édition, qui sera, Inch'Allah, la 11e. Avant de passer à la proclamation des résultats de cette 10e édition, nous tenons à saluer les efforts et l'implication des membres de la commission d'évaluation qui ont fait un travail remarquable en visitant plus de 70 villages, plus de 70 villages à travers le territoire de notre wilaya en période de grande chaleur. 70 villages à travers le territoire de notre wilaya en période de grande chaleur. Ils ont vu et échangé de près avec nos concitoyens sur la solidarité de nos villages, la préservation de l'environnement et le développement local, car le concours n'est pas seulement d'ordre écologique. Je termine aussi mon intervention pour rendre un hommage, en mon nom personnel et au nom de l'Assemblée, au professeur des sciences économiques Ahmed Bouguermouh, qui nous a quittés récemment. Il a travaillé avec l'APW sur les questions de développement local et territorial. Allah yarhamou. Il ne reste plus qu'à souhaiter bonne chance à tous les villages et à féliciter tous les villages participants. Je vous remercie de m'avoir écouté. Guelwaar nos martyrs, vive l'Algérie. Sahit. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant. Ad nadi ad nsiwel i Mass Djilali Doumi, lwali n ugezdu n Tizi Uzzu, ad d-yefk awal-is. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Axir fell-awen. قبل كل شيء، بودي أن نذكر باللي الظروف اللي رانا نعيشوا فيها هذه الأيامات، وهي الجريمة في حق الإنسانية ضد ساكنة غزة، فيه ظروف كذلك، ونحن على مقربة من احتفالية أول نوفمبر اللي هي تخليد لشهدائنا، ربي يرحمهم. فيه كذلك أحداث هامة جدا مست ولايتنا، وهي وفاة المرحوم حماني شريف، ربي يرحمه. إذن كلها جات في ظرف استثنائي، ولكن الشيء اللي المؤكد أن الحياة تستمر، la vie continue. اليوم في حفل بهيج جدا نحتفلوا أو نحضروا تكريم أحسن قرية، le village le plus propre. Le village le plus propre qui était tout d'abord une idée de Aïssat, ربي يرحمه, qui est devenue une action. Et maintenant, c'est une conviction. Tout le monde s'implique. C'est une action qui a fait son effet au point où aujourd'hui on assiste à cet engouement de tous nos villages. Ils s'accrochent tous. Il y a ceux qui arrivent, ceux qui vont arriver un jour, Inch'Allah. Une action qui vient conforter ce sentiment de solidarité parmi les villageois. C'est un sentiment aussi du vivre ensemble de toute cette communauté à travers nos villages. Indirectement, cette idée qui un jour de Ferhat, feu Ferhat, ربي يرحمه, a mûri et a donné des résultats. Nous assistons et nous visitons des villages qui sont exemplaires, exemplaires à tout point de vue, exemplaires au plan de l'action solidaire qui est devenue un réflexe. Ils sont exemplaires sur la qualité de la communication entre villageois et ils sont exemplaires de par la propreté qui règne au niveau de ces villages. Nous souhaitons que ces exemples-là soient entrepris par tout le reste de nos villages et pour que Tizi Ouzou On parlera un jour que nous aurons un concours qui s'appellera la wilaya la plus propre et on s'inscrira, Inch'Allah, dans cette démarche. Moi, j'y crois fermement. J'y crois fermement qu'un jour, notre wilaya va s'inscrire dans cette démarche. Et الألف ميل, les 1000 miles, on les entreprend avec un premier pas. Le premier pas est entrepris au niveau de nos villages qui vont se généraliser, Inch'Allah, et rien n'empêche notre wilaya à se hisser parmi les wilayas, je dirais pas les plus propres, parce qu'on le sera, حنا, on sera les plus propres. Donc merci à vous tous. Et je souhaiterais, Inch'Allah, que cette cérémonie nous fera découvrir des villages qui vont nous surprendre par tout ce qui a été fait. Et bonne chance à tout le monde. Merci. Tanemmirt tameqqrant i Mass Ǧilali Dumi d-yefkan awal-is. Am yal ass, ad nini azul i merra tawacult n tɣamsa yellan yid-neɣ ass-a. U ad nesmekti akken aql-aɣ srid seg usebter neɣ la page Facebook n Berbère Télévision. Ad nkemmel deg wawal, ad nkemmel deg wayen yeɛnan ameslay n tazwara, yal wa s teḥjurt n sskeṛ-ines. Ad nadi ɣer Mass le président de commission, Mass Hachimi Radjef, ad d-yefk awal-is. Mass aselway, Mass lwali, iseqquma n tudrin iḥeḍren yid-neɣ dagi, ufrinen n tɣiwanin, ufrinen n useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu, ufrinen iɣalnawen n snat texxamin, inemhalen d tnemhalin, les chefs daïra, inebgawen n lḥerma, atmaten n tɣamsa, azul fell-awen, anṣuf yis-wen. Iɣermanen, a tiɣermanin ɛzizen, s wudem n wannuz, lɛezz d lḥerma, akked tumert, s lbenna n tiẓeṭ, s tmuɣli n ccbaḥa n uḥulfu n usenmer, i yal win yumnen s tezdeg n tudrin-nneɣ, d twennaḍt, d tmurt-nneɣ n ugezdu n Tizi Uzzu, n tmurt n Lezzayer, s tezdeg n wulawen d wallaɣen, anṣuf yis-wen di tegnit-agi n tmeɣra, i wakken ad wen-d-nefk agzul n tezrigt tis 10, temzizzelt Ɛisat Rabaḥ, taddart tazedgant. Dda Rabaḥ fell-as talwit, yella d ameɣnas n yiseɣ, ama di tektiwin-is, ama di tmedlit-ines, d yiwen wergaz yellan deffir isenfaren imeqqranen n ugezdu yellan di tilawt, semḥet-iyi. Nebɣa a wi yufan lukan ad nesfugel ass-agi amulli n tlalit-is wis 77, ihi yura ad nesfugel amulli wis 17 n tmettant-is s ufus n leɣder. Di tegnit n nnif d usteɛref. Ur ssiɣzifeɣ ara awal, imi aselway yenna-d akk ayen ilaqen, maca bɣiɣ kan ad d-iniɣ, ihi atan neṭṭef azlaf sɣur Dda Rabaḥ, i ɣ-d-iǧǧan agerruj ur nettfaka, wagi d timzizzelt Ɛisat Rabaḥ, taddart tazedgant. Dda Rabaḥ, asenfar-ik mazal yedder, wa k-inin akk iɣermanen d tɣermanin, kkes aɣbel, asenfar-ik ad innegmu, wa ad innerni. Dda Rabaḥ, teǧǧiḍ-aɣ-d ayen ur nettaǧǧa, ad nexdem lwaǧeb-nneɣ i wakken ad nweddeɛ azlaf n tezdeg i tsuta n yimal. Dda Rabaḥ, sgunfu di talwit. Chers citoyens, chères citoyennes, la commission hygiène et environnement s'est réunie au mois de mars 2023 pour mettre en place les modalités de déroulement et du règlement intérieur du concours qui a vu venir des idées nouvelles, un recadrement et des enrichissements concernant la feuille de notation. Après les inscriptions qui ont pris fin le 30 juin, le coup d'envoi a été donné par le vice-président d'APW en présence de tous les évaluateurs concernés le 13 août 2023. Les sorties d'évaluation au nombre de 25 ont débuté dans des conditions climatiques estivales rudes. du 13 août au 14 septembre 2023 nous ont permis de visiter 49 villages participants et 26 villages inscrits d'office au super concours, soit un total de 75 villages répartis sur 35 communes avec une moyenne de trois villages par jour. À la fin de chaque visite, les membres présents procèdent à la notation guidée par le barème préétabli auparavant et l'ensemble des fiches sont signées par les évaluateurs puis par le président. À la fin des sorties de cette 10e édition, une séance de vérification des fiches de notation par l'ensemble des évaluateurs a été tenue au siège de l'APW en présence d'un huissier de justice, puis transmise à ce dernier, qui est chargé de faire le compte et la moyenne de chaque village dans la confidentialité la plus totale. Les différentes sorties de la commission d'évaluation du concours Aïssat Rabah du village le plus propre cette année, dans sa 10e édition, nous ont permis de constater et de dire que le concours Rabah Aïssat du village le plus propre a fait le tour de nos 67 communes, puisqu'il y a eu l'adhésion des trois communes, à savoir la commune de Mechras, Aït Chafa et Akro. Par ailleurs, nous avons pu établir un constat et faire un point de situation réel sur l'état regrettable de notre environnement. Malgré l'initiative du concours, comme à son accoutumée, qui dédie un quart du barème de la notation à l'environnement, qui a produit un impact positif. À cela s'ajoute le cachet académique donné par notre camarade docteur Achir Mohamed dès la naissance de ce concours, qui commence à donner ses fruits avec pas moins de quatre thèses de doctorat, six thèses de master 2 et six thèses de licence en sciences économie solidaire. Sans oublier l'adhésion aussi du département d'architecture avec environ 20 thèses qui sont d'un apport palpable dans le domaine de l'architecture biosourcée. Mais dans notre wilaya, celui-ci demeure toujours, notre environnement bien sûr, demeure toujours menacé et caractérisé par la multiplication et le foisonnement de décharges sauvages à ciel ouvert, rendant ainsi nos routes, nos forêts et nos milieux en général des plus repoussants. À cela s'ajoutent, dans la majorité des villages, les conséquences de la crise sanitaire à laquelle s'est greffée une crise socio-économique demeure toujours d'actualité, même si un certain maintien et une reprise de dynamique citoyenne est constatée cette année. Aujourd'hui, nous croyons fermement et nous insistons que l'introduction des cours d'éducation environnementaux dans les programmes scolaires ne sera que salvateur et d'un apport capital au même titre que l'introduction cette année des cours de sécurité routière que nous saluons vivement. Le secteur de l'environnement mis en relation avec le secteur de l'éducation et la formation professionnelle dont la jonction pourrait justement être parmi les solutions salvatrices. L'urgence est là. Il faut rapidement prendre des décisions adéquates pour la sauvegarde de notre environnement et cela passe par le tri sélectif en aval et en amont. Aujourd'hui, n'est-il pas judicieux de prendre cette initiative avec une décision courageuse qui restera la première au niveau national, chose qui fera de notre wilaya une wilaya pilote dans le domaine environnemental ? Lors de la cérémonie de la neuvième édition, l'année passée, nous avons fait une proposition pour instaurer le tri sélectif dans les écoles et les cités universitaires. Nous souhaitons toujours que les pouvoirs publics nous accompagnent pour concrétiser ce projet aussi vital et non coûteux. Puisque l'environnement est une question de civisme qui prend naissance de l'éducation, alors inculquons à nos enfants le principe du savoir-vivre, d'une bonne hygiène de vie et de protection de l'environnement. La création aussi d'un canal de récupération de papier à travers toutes les administrations et les grandes surfaces sera une valeur ajoutée et créatrice d'emplois. En parallèle, nous souhaitons et nous invitons nos camarades PAPC à s'impliquer et d'adhérer plus au concours Rabah Aïssat du village le plus propre en accompagnant et en préparant un à deux villages dans leur circonscription en vue de les booster et de les inscrire au concours Rabah Aïssat à chaque édition, chose qui ne fera qu'améliorer l'état de notre environnement et qui élèvera le niveau de notre concours Rabah Aïssat. Aussi, la création d'une association environnementale par chaque commune contribuera à l'amélioration et à la protection de notre environnement. Toutefois, nous dressons aussi un constat positif de richesse historique, touristique et sociale, où la solidarité, la gestion participative et inclusive, dont l'union et le consensus font le pilier principal dans nos valeurs ancestrales, qui ne peuvent être sauvegardées sans un environnement sain. Si la commission d'évaluation a réussi cet exploit de la 10e édition du concours Aïssat Rabah du village le plus propre, nous considérons que tous les villages sont primés et lauréats dans cette compétition qui a su canaliser les efforts et l'initiative citoyenne dans l'embellissement, améliorant ainsi leur cadre de vie. Je ne peux terminer mon intervention sans remercier toutes les citoyennes et citoyens qui nous ont fait vivre des moments inoubliables de chaleureux accueil, de communion et d'hospitalité. Par ailleurs, je rends un vibrant hommage à la commission d'évaluation pour le formidable travail accompli et les sacrifices de tout un chacun pour la réussite de cette 10e édition et les informer qu'une cérémonie sera organisée en leur honneur au siège de l'APW dans les jours à venir. Merci pour votre écoute. Tanemmirt tameqqrant. Ma nezmer ad nini awal ɣef temzizzelt-agi, tesɛa azal d ṣṣeḥ di tezdeg, lumana tesɛa azal f useḥbiber ɣef tudrin-nneɣ d wayen i nesɛa d lawayed di tudrin-nneɣ. Timzizzelt-agi terra-d aciwer di taddart, terra-d ad d-ffɣen yimdanen afus deg ufus i wakken ad salin taddart-nsen. Ɣef waya, ilaq ad nili s idisan n temzizzelin yecban tiki, a wi yufan merra igezda, a wi yufan merra lwilayat, ad bedden ɣef leqdicat yecban wiki, axaṭer agezdu iṣeggmen, d tamurt iṣeggmen. Widak i ɣ-d-yefkan imeslayen nnan-aɣ-d akken Mass Ɛisat ɣas iruḥ, yeǧǧa-yaɣ-d timzizzelt-agi, yeǧǧa-yaɣ-d tezdeg i ɣ-d-yessemlalen ass-a, yeǧǧa-yaɣ-d tawacult-is. Mi ara yemmet wergaz yecban waki, tawacult-is d lamana, labud ad tt-nḥader, ama s lefɛayel, ama s wawal. Ɣef waya ara d-nsiwel i l'équipe évaluatrice, i wakken ad nefk arraz, i wakken ad nerr tajmilt d wazal i twacult Ɛisat. Ad nsiwel i Mass Raǧeb Hacimi, Ayt Ali Belqasem, Idir Samira, Usaki Raced, Ayt Remḍan Sonia, Awdiya Kenza, Meḥyut Murad. Ad nsiwel daɣen i widak ara imetlen la direction du tourisme, ad nsiwel i Aysiwen Yusef. Syin ad nsiwel i widak ara imetlen la direction de la santé neɣ n tezmert, ad nsiwel i Mass Xerbac Abdenur. Widak ara imetlen tasdawit, ad nsiwel i Massa Halil Ferruǧa. Widak ara imetlen idles neɣ la culture, Mass Azwaw Yusef, Massa Abed Ḥuriya. Ad nsiwel widak ara imetlen la direction de l'environnement n twennaḍt, Amar Mohamed, Dekli Lila, Mekacher Ḥuriya, Mohamed Usaid Zahia, Cetwan Rabia. Syin ad nsiwel i widak ara imetlen la direction des forêts, Luqman Kahina, Massa Mazeɣran Crifa, Massa Belarbi Zayna, ad d-alin akken i d awen-d-nniɣ, wakken ad nerr azal i twacult Ɛisat. Iban iwumi ara nefk, iwumi ara nerr azal. Tawacult Ɛisat, ad d-talim yid-neɣ. Azul fell-awen merra. Azul fell-akent. Donc, je remercie l'équipe pour tout le travail qui a été fait. Je remercie en premier, donc, Monsieur le Président, Monsieur le Wali et toute l'équipe ici. Et à travers ce concours, toute la population, pour cet honneur, tout cet effort qui a été fait. C'est un honneur, c'est une fierté pour nous, donc la famille, mais c'est aussi une grande responsabilité d'être à la hauteur. Et je pense que Monsieur le Président a presque tout dit. au-delà du concours et de la propreté, c'est devenu donc un savoir-vivre ensemble. Et donc, tout est à notre honneur. يعطيكم الصحة. Merci beaucoup. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, ad yerr Rebbi azal i merra widak yerran azal sɣur-neɣ tajmilt i merra widak yettarran tijmilin. Tikkelt nniḍen, aql-aɣ srid seg usebter n Facebook n Berbère Télévision. Tanemmirt tameqqrant. Mi ara d-nebder rreḥbat yecban tiki, mi ara d-nebder rreḥbat yecban tiki, labud ad yili ucewwiq, labud ad yili ccbaḥa, ulac anwa deg-neɣ ur d-nekkir ara s ucewwiq, d ccna amenzu ɣur-neɣ, d ismawen neɣ d icewwiqen imezwura i nesla merra, ulac anwa ur tcewweq ara fell-as yemma-s di tuḥfa-ya. Nsiwel i lxalat n Ssaḥel, ad ɣ-d-awint kra n tbuɣarin, sin ad xedment taceqquft umezgun. Afus di leɛnaya-nwen i lxalat n Ssaḥel. Ɛeslama-nkent. Taɣect-agi ad tili d tajmilt i Dda Rabeḥ Ɛebdiǧan Agerruj, ad tili d tajmilt i yigad akk itebɛen leqdic-is, i yigad itebɛen abrid-is, s yisem-iw, s yisem n tdukli tlawin n taddart n Ssaḥel, ara s-nerr tajmilt, ad nesṭerḥeb ɣef unaẓur ameqqran Crif Ḥamami. Saḥel, azul fell-akent, tanemmirt imi d-tcebbḥemt ass-a. Azul merra fell-awen ay Imaziɣen, ɛeslama-nneɣ merra, ɛeslama-nwen akk, s wakk ara ɣ-d-tezdim, ncallah tmezayt-iyi ɣer zdat. Tudrin n Leqbayel, ncallah ad uɣalent d ureɣ. Tanemmirt i lxalat n Saḥel, tanemmirt i tikkelt nniḍen i kenwi merra i yellan yid-neɣ ass-a, tcebbḥem-aɣ-d taqaɛet-nni neqqar nekni s wat zzman. Ad nadi ɣer ihi, ad nebdu tafugla n tikci n warrazen, ad tt-id-nezwir s ukessar. Imi ad nefk arraz wis sebɛa. Ɣef waya ara nsiwel i yiqerra n tejmaɛt, ayen umi neqqar Monsieur les chefs de groupe. Ad nsiwel i Mass Temzi Taher, Mass Ǧamal Zeɣdud, Mass Maǧan Ḥakim, Mass Ḥamudi Faysal, Mass Ɛisad Meqran, Mass Bercic Laḥyuni, i wakken ad ɣ-d-inin d anwa yewwin arraz wis sebɛa. Azul yakk fell-awen, lxir fell-awen, bonjour tout le monde. Donc, dagi ad d-lliɣ tajellabt du septième prix. Donc, c'est l'enveloppe du village i d-yeffɣen, i d-yufraren à la septième place. Donc, le village classé septième dans la 10e édition du village le plus propre, c'est le village de la commune Draâ El Mizan, le village Ighil Ibouslamen. Ad nsiwel i useqqamu n taddart ad d-yali, ma yella uselway n taddart ad d-yali, i wakken ad s-yettunefk warraz afud igerrzen, afud uzmir, bravo, ayyuz i kenwi, aselway n tɣiwant ad d-yali, leɛnaya-nwen. Di leɛnaya-nwen, aseqqamu n taddart, aselway n tɣiwant taddart. S leɛqel-ik, rah la circulation, maɛlic. Donc, mesdames et messieurs, i tewwi taddart Iɣil Ibuslamen, d lqidar 100 melyun. Afud igerrzen i nitni, mebruk, ayyuz. Tafugla n tikci n warrazen, tazrigt tis 10 temsizzelt Ɛisat Rabaḥ i tudrin ifazen icebḥen. Ad nesmekti kan ɣas ulac ismawen n tudrin yettekkin dagi, ɣur-neɣ tudrin merra rebḥent, ɣur-neɣ tudrin merra zeddigit. Mi ara nɛeddi kan di tudrin, ur nettaf ara lekwaɣeḍ, ur nettaf ara tiqratin, d ayen yelhan. Neɣ akka? Atani. مبروك عليكم. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, afud igerrzen i kunwi. Tafugla mazal-itt tettkemmil, nesɛa aṭas n warrazen. Ad nɛeddi ɣer warraz wis setta. Mebruk fell-awen, tanemmirt tameqqrant, mačči d aɣbel. Tanemmirt. Azul. يعطيكم الصحة. كان يروح ذا. Tanemmirt, tanemmirt i kunwi. Semḥ-iyi. Ad nɛeddi ɣer warraz wis setta. Les prix, les prix, les prix, le cadre akini, le cadre akini, là, le cadre, yesɛa le nom de village. Yesɛa le nom de village. Tura ma d-annoncer le village i yewwin le prix, ad t-nmarki sur place. Ad t-nmarki sur place, bac ad t-nmarki, ad t-nmarki sur place, umbeɛd mi ara yeḥḍer, tɛedda la cérémonie-agi, ad truḥ ad ken-nceggeɛ win i ɣ-d-ixedmen les cadeaux-agi, ad t-id-ixdem, sinon avec ad t-id-ixdem gravé, ad t-id-ixdem gravé. Ad s-tekseb l'autocollant-agi, ad t-id-imarki gravé. Mais le plus important, le cadeau et le nom de village. Nettmarki-ten sur place. U tanemmirt fell-awen. I usefhem i Mass Klalic. Ad nɛeddi ɣer, akken i wen-d-nniɣ, warraz wis setta. Ɣef waya ad nsiwel i Massa inemhalen, neɣ mesdames et messieurs les directeurs. Di tazwara n yidles, de la culture, syin l'environnement n twennaḍt, syin la santé n tezmert, syin le tourisme, syin forêt yakk l'université. Ad ɛeddin i wakken ad fken arraz wis setta. Bravo. Ɛeslama-nwen. Ad ɣ-d-tinim a Massa. Ad ɣ-d-tiniḍ arraz wis setta. Azul merra fell-awen. Ihi, arraz wis setta n temzizelt n taddart zeddigen i irefden isem n Ɛisa Trabaḥ di tezrigt-is tis 10, ad yuɣal i taddart n Tirurda, la commune n Iferḥunen. Tanemmirt. Kulci mebruk. Taddart Tirurda n Iferḥunen, ad s-nini i useqqamu n taddart, i uselway n tɣiwant Tadalin, i wakken ad awin arraz. Tanemmirt tameqqrant i kunwi, afud igerrzen, afud igerrzen. Di leɛnaya-nwen ad d-talim i wakken ad tawim arraz. Taddart Tirurda. Di tɣiwant Iferḥunen. Bonjour. Ça va ? Arraz nettwali ɣur-neɣ, afud igerrzen, ama i widak iqedcen, ama i widak i d-iheggan timlilit n wass-a. Tanemmirt tameqqrant i useqqamu aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu ɣef leqdic. Tanemmirt. I tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant i kunwi i iḥeḍren ass-a, tanemmirt tameqqrant i kunwi i d-iruḥen, widak i d-ileḥqen tura. Azul merra fell-awen, merḥba yes-wen, ansuf yes-wen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i kunwi. Tanemmirt tameqqrant i kunwi, tikkelt nniḍen, afud iǧehden. Ad nestafu cwiṭ, ad nuɣal ɣer tmedyazt. Nebda-d zgelli, nenna-d akken timetti-nneɣ, aẓawan di tmetti-nneɣ yebna ɣef ucewwiq, imi tilawin-nneɣ di tudrin ttcewwiqent. Syin, mi ara d-nuɣal ɣer ccna aqbayli, yebna s tmedyazt, acḥal u acḥal n umedyaz i d-yefka wakal aqbayli, u mazal, u mazal, imi ass-a yella umedya yid-neɣ ara d-yinin akken mazal tella tmedyazt, mazal ad nehder s tmedyazt, mazal ad nesɛeddi les messages s tmedyazt. F aya ara s-nsiwel i yilemẓi Akli Ayt Wussad ara ɣ-d-ixedmen isefra, ad ɣ-d-yawi cwiṭ n tmedyazt ɣef wayen yeɛnan tawennaḍt. Afus i Akli Ayt Wussad. Ma lxiq yettzid fell-ak, ttxil-k uɣal bxir. Ṛebbi ma yekkes-ak, i wakken ad k-d-yefk axir. Tikwal yeṭṭurru lehlak, axaṭer yeqwa uḥebbir. Ar ɣur-k ay yella leslak, ur d-tettafeḍ ara ar lɣir. Awer lliɣ deg iɣeblan, i wakken ad tferḥem kenwi. Nekk ma ad iyi-d-yas naddam, kettbeɣ tudert irkelli. Leɛmer ad xemmeɣ ɣef umdan, seg wayen iɛeddan fell-i. Asmi ɣliɣ yiwen ur d-iban, ufiɣ-d iman-iw weḥd-i. Anef ad qqimeɣ d awḥid, awer sɛuɣ ar kul leḥbab, Melmi d-yufrar wass ajdid, ad t-farṣeɣ alamma iɣab, u ad ḥesbeɣ inu ubrid, am wakken d nekk i d ṣṣwab. Ma tcuddeḍ igenni di lqid, d lqased fell-i ad irab. Ad ḥemmleɣ iman-iw qbel, d wamek ad d-asen wiyaḍ. Ma ilaq ad iniɣ fiḥel, ad t-iniɣ yerna s leɛyaḍ. Mačči win yesɛan aɣbel, ad yi-t-id-yels am ṣṣebbaḍ. Aṭas i ssusmeɣ i ddel, tura ul-iw yuɣal d ablaḍ. Tufam-iyi akken tellam, lweqt-iw arkul-nwen, xedmeɣ-awen arkul lewqam, ur ttuɣ ula d yiwen. Mi ten-ruɣ weḥd-i di ṭṭlam, uyseɣ si zzyada n lhemm, yiwen ur d-yerzi s axxam, ad yi-tesfeḍ i imeṭṭawen. Tḍurrem-iyi almi semmḍeɣ, uɣaleɣ ttidireɣ kan, yiwen ubrid ad k-semḥeɣ, ma yewwi-tt-id cciṭan. Ma yella ad k-sferḥeɣ, nekk ad yi-tezzu waṭṭan, awer nekk yid-k mlaleɣ, wa k-iniɣ ruḥ di laman. Wa ad idireɣ d argaz, ɣas yers ɣef temgerḍt lmus, ɣas ad ttmettateɣ i laẓ, leɛmer ad ččeɣ amurḍus. Ɣur-i bnadem aḥezzaz, am win umi ifsi waggus, if xir ma ṭṭfeɣ deg uɛekkaz, wala yir amdan seg ufus. Ur ttcuddu ul-ik ar ḥedd, amdan d anekkar n lxir, zdi di ddunit lqedd, tessuḍ i yiman-ik leḥrir. Ur xeddem i lebɣi-k lḥedd, qqar i yiman-ik idir, mi twalaḍ ass iban-d, kečč in-as ṣṣbeḥ lxir. Tanemmirt-nwen. Après, Après. Ma ilaq ad yili lferḥ, meqqar ad yili xfif, seg wakken izad lqerḥ, ttidireɣ kan bessif. Mi ruḥeɣ ad wteɣ nneḥ, ad afeɣ yezwar lḥif. Melmi i d-ilul ṣṣbeḥ, fell-i ibeddu wurrif. Ad ɣ-tafeḍ kulci nxeddem-it, nettqadar ula d iẓra, ɣas ma nettaẓ di twaɣit, ur nessin ad d-nini ala. D winna yellan diri-t, ad tafeḍ yesɛa lqima, keččini ula di targit, wis ma k-id-tṣaḥ nnuba. Nettɛebbi deg iɛebba udrar, nettarra kan ar daxel. Mi nruḥ ad nexdem leqrar, dɣa imir-nni nḥeṣṣel. Neqqar-as ad nerr aḍar, kullec ad s-nesseḥsab qbel. Am wakken nessen azrar, mi t-nekfa ad s-nweṣṣel. Neẓra d acu i neswa, ur neḥdaǧ ad ɣ-t-id-inin. Nekni lemri d aɣ-yehwa, idurar ad ten-nerr d rrmim. Meɛna netzeggir leḥya, uqbel awal nettxemmim. Neqqar-as kan ma tefra, lḥebb ad yebri uclim. Teskerhem-aɣ akk ddunit, nuɣal nettḥiri s axxam. Nettban-d am tsegnit mi ara teṭṭef s aleggam. Trennum i tmes zzit, akken ad yeqwu leɣmam. Ayen i nebɣu nxedm-it, diri-aɣ, kenwi telham. Akken ibɣu yexṣer lḥal, nekk deg-i tezga tefsut. Ɣas ma neqqar-it d awal, ma nniɣ-t-id yerna s ttbut, nekkini gar temseḥṣal, i ẓerreɣ iman-iw d acu-t. Ttlaleɣ am yiḍ deg uzal, neɣ am win d-iselken si lmut. Wa deg-i mazal ḍsiɣ, ad xeddmeɣ i medden lxir. Win d-mlaleɣ ad as-iniɣ s ucmumeḥ ṣṣbaḥ lxir. Ad qqimeɣ i lebda lhiɣ, ɣas ɣur-wen d nekk i dir. Nekkini akka i giɣ, ur d-yettbeddil lxir. Win d-iḥdaǧen ad i-yaf, ad s-iniɣ yes-k mreḥba. Ur xeddmeɣ ara lxilaf, anef-as inin d nniya. Ma yella iɛedda uglaf, yeɛreq ṭṭir gar meyya, yezmer yid-sen yemxalaf, neɣ abrid yessen-it netta. Tanemmirt-nwen. leɛmer telliḍ. Am akken yiwen ur k-yessin. Amzun seg igenni d-teɣliḍ neɣ d aḍu i k-id-yewwin, melmi i k-yerkeb lɣiḍ, ad ḥiren ad s-inin meskin. Ma tbaneḍ-d cwiṭ tezhiḍ, ad muqlen amek akka rwin. Ẓriɣ teččam aksum-iw, teqqarem irfed iman-is, ma terkḍem-iyi lhiɣ, ma nniɣ-d ala nekk d rxis, ma yella rebḥeɣ iman-iw, d lǧennet s timmad-is, mi ara tt-fruɣ di lmux-iw, ttarraɣ akk wiyaḍ deg dis. Ma ssusmeɣ mačči d lxuf, rniɣ iman-iw ccan, ma truḥem-iyi-d d luluf, ad ken-rreɣ ansi d-tekkam. Lemmer ad iyi-yehwu yiwwas, ad awen-ssuɣ tellam. Nekni ma nḍelm-iken cwiṭ, ad ɣ-tafem iferɣ-aɣ naddam. Leḥḥuɣ lqedd-iw yezdi, inu arkul ddunit, anwa yinin i yesɣi, di lqaɛa tezga talwit, ulac iɛdawen am kenwi, tettafem rrbeḥ di twaɣit, mi twalam yiwen yefti, ad theddrem fell-as diri-t. Ẓriɣ ad s-tinim yezha, netta d ṣṣeḥḥa-tan bxir, ad s-teqqarem izga yeḍsa, amzun ur yesɛi aḥebbir. Lemmer ad tɛicem deg dqiqa, ad s-tinim lmut axir. Akken i ɣulliɣ di lmerta, leɛmer uɣaleɣ ar deffir. Nekni ur nḥekku i ɣ-yuɣen, ncekta yal i Rebbi. Akken ibɣu yuɣ-aɣ lhemm, ala awal ẓiden deg-mi. Ɣas nezga nqubel asawen, nettḥezzib ali trusi. Lemmer ad teẓrem i d aɣ-yuɣen, ad tedreɣlem seg imeṭṭi. Wa ɣ-tafeḍ nezga bxir, neqqar tudert ḥlawet, neqqar tuklal ad tt-nidir, ɣas tikwal daɣen rẓaget. Ma tɛaceḍ d ala ayen n dir, fell-ak taɛkumt ẓẓayet, ruḥ-d di lqerṣ si yitbir, tettuḍ yiwwas ad nemmet. Ad uɣaleɣ d ayen bɣiɣ, akken ibɣu lweqt iɛedda-t. Ad d-yas wass ad d-mmektiɣ, leɛtab ad yeffeɣ ar tafat. Win d-mlaleɣ ad as-iniɣ, tudert mačči d lembat. Ili-yas amzun d isiɣ, tebruḍ i lḥif di ccfayat. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant-ik, Ayt Messad, akked Rebbi, tamedyazt sɣur-neɣ i d-ilul, urǧin ad tmmet. Ad nadi ɣer lxalat n Saḥel, ara ɣ-d-ixedmen taceqquft, anda ara ɣ-d-fkent iwellihen neɣ la sensibilisation ɣef yimdanen n ṭṭawla. Ay tsemḥem kan, aql-aɣ deg wayyur n Tubeṛ, la pensée-nneɣ, tamuɣli-nneɣ, ulawen-nneɣ ad ruḥen ɣer merra tilawin ihelken aṭṭan n yif n tmeṭṭut, imi d ass anda neɣ d lemwa anda i nettmeslay, i nettak iwellihen i tlawin. Tidak yuḍnen ad sent-yefk Rebbi ccfa, tidak yemmuten ad fell-asent yeɛfu yerḥem. Tilawin n Saḥel. Aya! Ḍeggreɣ! Ḍeggreɣ, ḍeggreɣ, ttawiɣ kullec! Ḍeggreɣ, ttawiɣ kullec! Ttawiɣ uzzal, ttawiɣ plastik, ttawiɣ ddjaj, ad ttawiɣ asekcar, ttawiɣ iḥeddufen, ad ttawiɣ ula d imermusen! Nekk d la décharge, zemreɣ i kullec ad sbelɛeɣ. Kra d filti akka, kra akka, kra d uzarum ad yawi. Kra tawin waman. Kra tẓuɣan wuccanen. D acu ara ččen ihi? Am ulac ad zzin fell-aɣ. Kra tsebyeɣ lqaɛa. Ad d-yaf aji d-itteddun. Ay, terzem i tfeṭṭaṭ, terzem i tfeṭṭaṭ ad tessiwḍeɣ ula ɣer lqaɛ n lebḥer. Ayya, ah! Ala ara d-icharge. Berka lemḍerra. Ilaq ad nesseḥbiber ɣef twennaḍt i nettidir. Atan les virus ṭṭuqten. Ṭṭebbat ḥeṣlen i sbiṭarat. Ula d la couche d'ozone tcerreg. Ula wi tt-ixiḍen. Tura ad d-nini ḥemdullah, tzad leqraya, tasdawit tezzuzer tamusni, aql-aɣ neffeɣ-d ɣer tafat, nga amkan di tudrin, ayagi akk s tmexmuxt n Mass Ḥamu Arezqi. Yerna ad d-rnu, tura la wilaya n Tizi Wezzu tettak imelyaren i tudrin yesseḥbibiren ɣef twennaḍt. Ay, sya amkan-a! Ah, ziɣ ini, ssefruri-d tamusni-inek! Ssefruri-d ma tesɛiḍ kra n tmusni! Ayagi d ayen isehlen i win yebɣan. Nekki d le centre de tri. Wigi d tawacult-inu, ad ten-ǧǧeɣ ad présentin iman-nsen yiwen yiwen. Nekki jemɛeɣ ussan, yak ur ttḍeggireɣ ara. A lɣaci, ttaɣet awal, yesɛa nnfeɛ, yesɛa lfayda. Lluzin ad tessawal, ad texdem d taɣawsa. Ula d tabacit, ad tṣelli di leḥwari. Meɛna ur s-ttakeɣ ara ad awiɣ ar lluzin i yesɛa ssuma. Nekki jemɛeɣ plastik, ur taɣawsa s yisem-is. Kuka, Ḥemmu, Kunṭafriz, tqaɛtin n Izis, tawennaḍt. Deg lxir tettzid, tefreḥ, ma iquder-itt bab-is. Ula d lǧib yefreḥ. Ma nzenza 3000 i kilu. Nekki jemɛeɣ akarṭun, ur ttḍeggireɣ acemma. Wakken-nni ad nesseḥbiber ɣef lqaɛa. Aṭas i nerǧa fell-as. Tawennaḍt ad tt-nessizdeg, abeḥri-s yelha d ddwa. Abeḥri-s yesɛa ddwa. Nekki jemɛeɣ ddjaj. Yettɣiḍ wi teddun ḥafi. Yettɣiḍ wi teddun ḥafi. Win t-iɛefsen ad t-iḥas. Yuɛer yettaǧǧa-d ccwami. Ɣef twennaḍt kan i nettḥarab. Mulac ad terɣ akk teẓgi. Ssarameɣ kan ad d-yas lluzin ara yi-yaɣen akken yettnuz plastik akked wuzzal. Aql-i ahureɣ i le centre de tri. Nekki jemɛeɣ aceqcer. Anut-iyi-d icelman. Ur neqqil ad ten-nḍegger, ur ten-nḥetteb d iḍunen. Ad yerku, ad yeqqel d leɣbar, Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yerr laman. Tibḥirt-iw ad terreɛreɛ, ad ɣ-d-tefk lxir d ameqqran. Ihu, ihu, a ziɣ d tamusni, a tamusni yerna d ṣṣeḥ. Yewha. Ad iniɣ i Mass Ḥamu Arezqi, ad t-idker Ṛebbi s lxir. Yexdem ccɣel-is akken iwata, akken iwata. Mɛa wen-iniɣ a lɣaci, i yeswehmen tawacult-is. Ḥefḍen merra ddurus-nsen akken ilaq. Ameɛna d acu i ten-yesḥercen? D amelyar n la piwi! D amelyar n la piwi! D amelyar n la piwi, ih, ayen yelhan yesɛa ssuma. D acu kan, tawacult-iw teḥfeḍ timsirin. Meɛna, ula d wigi akk ilaq ad refden timsirin-agi. Ulac, à la décharge i d-nawi match nul nekki akk-idwen. Ula d le centre Taxaṭer ad yuɣal d la décharge. Mi bɣan akk ad ṛbun leɛyub-nsen, ad ṛbun s wakal. Tawennaḍt, tawennaḍt i nettɛici, tawennaḍt i nettɛici, neǧǧa-tt irkelli, acuɣer ur as-nerra azal? Nettḍeggir ɣer-s ddici d wayen ur nelhi, neswiɣ agama ur yuklal. Tafsut tcebbeḥ lexlawi d idurar-nni, d wasif mi ara yettazzal. Eyyaw ad nekker ad tt-nexdem, ad nesɛu ifadden, ayen ilhan ur yettmettat. Iɣeẓran ad izdigen, aman ad azzlen, akken akk d-nerr zdat. Agama-nneɣ yecbeḥ yezgel, tafsut s ijeǧǧigen, aɣ-yeffeɣ leɛtab ɣer tafat. Idurar-nneɣ d lemtul, fiḥel ma neggul, ccbaḥa-s d ayen izaden. Kkret a dderya n lefḥul, ad tt-nexdem s lmul, ur nettɛanad s yimcumen. Imɣan, iɣersiwen n ttjur, d nnuɛ n leḍyur, d lfayda n tezmert-nwen. Tezdeg akka ara tt-nexdem. D ayen akk igerrzen, aɣ-d-yerna tadi tmeddurt. Iberdan ad zdigen, arrac ad leɛben, d tagi d ccbaḥa n tmurt. Ad s-id-nezzi s ijeǧǧigen, mi ara d-ttraḥen, di tebḥirt zdat tewwurt. Ttjur, lfakya ẓiden, igran ad ferḥen, yezha iḥiqel n tsekkurt. Idurar ad ɣ-d-ssiwlen, s lferḥ ad d-hijen, s lehwa ad d-ttaken lqut. Ay arraw imaziɣen, ilaq ad tedduklem, deg tmura yelhan cbut, deg tmura yelhan cbut. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt i lxalat n Saḥel, tanemmirt i Nna Fawziya, tanemmirt tameqqrant i kenwi dima yellan yid-neɣ. Tafugla n tikci n warrazen mazal-itt tettkemmil, widak i d-ileḥqen tura, azul merra fell-awen, ansuf yes-wen, wa s-nini i Useqqamu Aɣerfan n Uzzu n Tizi Uzzu, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-d-yessemlal ass-a. Nelḥeq ɣer warraz wis xemsa, ad nwali anta taddart yewwin arraz wis xemsa. Ɣef waya, di leɛnaya-twen, messieurs, mesdames les députés, ad alin ɣur-neɣ. Messieurs les sénateurs, monsieur le médiateur, ad alin ɣur-neɣ i wakken ad nwali anwa ara yawin arraz wis xemsa. Arraz wis xemsa. Azul fell-ak. Ṣaḥit a weltma. Donc, ad wen-iniɣ azul fell-awen irkel. Tout d'abord, bravo à tous les participants à ce concours et félicitations au village qui aura ce cinquième prix. Tura, Donc, le cinquième prix, yusa-d di la commune Mɛatqa, le village Bouhamdoun. Bouhamdoun. Bouhamdoun yewwin arraz wis xemsa, tanemmirt tameqqrant i kenwi, nḍaleb i useqqamu n taddart d uselway n tɣiwant ad yali i wakken ad nawi arraz deg widak yellan yid-neɣ. Ad nesmekti Buḥemdun di Mɛatqa, widak yellan aseqqamu n taddart, aselway n tɣiwant ad yali yid-neɣ, ad nefk arraz wis xemsa, tezrigt tis 10 n temsizzelt i terbeḥ n taddart tazedyant. Tanemmirt tameqqrant i keččini. Merci. Bien sûr. Dima neqqar yewwin arraz wis xemsa. Afud igerrzen, ayyuz i merra kunwi iqedcen ɣef waya. شحال؟ ثمانية. Six. بعد. Tanemmirt tameqqrant, ad aɣ-tsemḥem ad nkemmel tafugla n tikci n warrazen n temsizzelt Aysat Rabaḥ di taddart zeddigen s tezrigt. Ass-a, dagi. Tanemmirt tameqqrant. Tu fais un travail remarquable. Meẓẓiyeḍ. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i kenwi. Ad nɛeddi s arraz wis rebɛa, wis rebɛa, ad aɣ-tsemḥem di leɛnaya-nwen, ad nkemmel tafugla-nneɣ. مبروك عليك. Timzizzelt-nneɣ d tin irefden isem n Aysat Rabaḥ, fell-as yeɛfu yerḥem. Dima nesmektay-it-id, yella bnadem ad iruḥ ur d-yettaǧǧa ccbaḥa isem-is, yella bnadem ad iruḥ ad d-yeǧǧ lefham-is. Tanemmirt tameqqrant i kenwi. Tanemmirt. Ṣaḥḥatik. Ad nkemmel ihi tafugla n tikci n warrazen, newweḍ s arraz wis rebɛa. Ad neḍleb i Mass Lmisi ad iruḥ ɣur-neɣ, ad ɣ-d-yawi tajellabt, ad ɣ-d-yini anda yella warraz wis rebɛa. Attah dagi tjellabt i tella yid-neɣ, ɣef waya ara nsiwel dima, nuɣal ɣer les présidents de commission. Nsiwel i Mass Raǧef, Mass Akli, Mass Benzawec, Mass Ben Ḥmana, Mass Ayt Qasi, Mass Baha, Mass Kamu akked Mass Baca. Ad alin ad nefk arraz wis rebɛa. Attah a wen-iqqar Mass Baca. Ad ɣ-d-tiniḍ anwa? Mazal wayeḍ? Ha? Axir fell-awen tikkelt nniḍen. Donc, tajellabt anda ara naf taddart ara yawin arraz wis rebɛa. Arraz, Mass Brihmat, donc, ad ɣ-d-isneɛt arraz, mazal ur yewwi ara isem n taddart. Akka i nxeddem comme d'habitude. Iyyaw a aytmaten. Donc, tajellabt tis rebɛa i ɣ-d-yewwi Mass Llusi, yedda-d deg-s taddart iwumi qqaren. Donc, arraz wis rebɛa, yiwet n taddart i d-yufraren si tɣiwant n Umecras, taddart n Iḥesnawen. Taddart n Iḥesnawen seg Umecras, ur d-ruḥen ara ifassen-nsen d ilmawen. Ad nsiwel ihi i useqqamu n taddart, ad nsiwel i Mass aselway n tɣiwant, ad iruḥ i wakken ad nefk arraz, afud icebḥen. Tanemmirt tameqqrant i kenwi. Ad d-talim ulac uɣilif. Taddart Iḥesnawen seg Umecras, afud iǧehden i kenwi, mebruk fell-awen. كلشي مبروك. كلشي مبروك. سوي بس كيما لقيت. Qqaren-as yifen yak ussan, d ass anda ara temlil tasa d wayt wwint. Azul. Aslama, aslama, aslama. مبروك علينا، الله يبارك. محمد، هذا العزومة. بالك موالي، الله يسلمك. Umecras yewwin arraz wis rebɛa. هذاك من bonjour direct. هذا يعطيك من. أحسن يا وردة. Ant i kunwi, ayyuz, mebruk merra fell-awen, i tɣiwant, i taddart, i merra widak yettekkin i ucebbeḥ n tudrin n Wal. Ad nawed ad d-nini akken ulac taddart ixesren ass-a, tudrin merra rebḥent, tudrin merra cebḥent. Akken Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant, ad nesteɛfu seg arrazen. Ad nuɣal cwiṭ ɣer ccna d ucewwiq. Tanemmirt, ad ɣ-tsemḥem, tanemmirt tameqqrant, mebruk fell-awen, nessaram ad nuɣal ɣer, tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Ad nuɣal tizrigin i la d-iteddun, nessaram akken dayen ur nḥebbes ara d leqdic, ur nḥebbes ara, ma yella tellam akka kunwi ɣef uqerruy-is, i leɛmer ad yeḥbes leqdic yecban wagi. I tikkelt tameqqrant, tikkelt nniḍen, tanemmirt tameqqrant i Useqqamu Aɣerfan n Ugezdu n Tizi Uzzu i yellan ɣef uqerru n leqdic-agi. Tanemmirt tameqqrant i merra kunwi i yellan yid-neɣ ass-a. Tanemmirt tameqqrant i twacult n tɣamsa n tmurt-nneɣ. Ad nɛeddi s acewwiq, ad nɛeddi ɣer ccna, s nsiwel i tucbiḥt, i tbaḥant, Sadiya Idir, ad ɣ-d-tawi acewwiq. Sadiya Idir, ad tili yid-wen akka tura. Afus i Sadiya Idir, afus. Azul fell-awen. Ssarameɣ ur ken-yuɣ wara. Ad wen-d-hduɣ yiwen ucewwiq i yettwaketben ilmend n temsizzelt-agi d-yettilin yal aseggas. Ssarameɣ ad tili di lxaṭer-nwen. Kečč ay akal n yimrawen i d-yecfan i tazwara. Lejdud fell-ak iḥudren, d tukkest d lamana. Ah, tudrin d-ǧǧan lefḥul. Ah, ur yecbiḥ ma d at-tenɣul. Ay amdan, d acu i k-yuɣen? D acu ara k-d-yawi wammus? I tsutal d-yettasen, ur yemɛin umaḍal ma iḥus. Ah, ur yelli wayen ifaten. Ah, ma nḥureb ɣef wayen i ɣ-d-yeggran. I m-ttmenniɣ a tamurt, ad ǧǧuǧgen wussan-im. Ad tiliḍ am lwerd n tefsut, d tixutert ɣer warraw-im. Ah, ḥerzen taddart. Ah, deg-s teḥliw tudert. Ah, i win yerẓan asalu. Ah, dderbeḥ ur ten-tettu. Ah, i wid yerẓan asalu. Ah, deg ubrid-nsen ara nelḥu. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ma ulac uɣilif, ad wen-ḍelbeɣ, ma ulac uɣilif, ad tili ciṭuḥ n tsusmi, micki ad ttɛeddayen ifennanen-nneɣ, neɣ micki l'animatrice ad ɣ-d-thedder i wakken ad s-nsel, parce que llan wigad i ɣ-d-yennan belli ur d-nsell ara, neɣ ma micki ad nsiwel i useqqamu n taddart, neɣ micki ad nsiwel i ufennan, i wakken ad as-nḥess ciṭuḥ, ma ulac uɣilif. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant, tanemmirt tameqqrant i Saɛid Yidir. Teẓram akken mi ara nsel icewwiqen yecban wiki, nettruḥu dima ɣer idurar, ɣer yirrij, ɣer lkanun, ɣer wakal i ɣ-d-irebban, ad iḥrez Rebbi merra tudrin-nneɣ. Ad nsel aseffeq a tulawin, irgazen, yal yiwen i taddart-is. Amin. Nessaweḍ-d ɣer warraz wis tlata. La d-tettban tafat-nni i neqqar, ulamma ass-a tafat tezdeg merra i ɣ-d-yejman. Tanemmirt tameqqrant i yirgazen yecban wiki i ɣ-d-yeǧǧan tigniwin yecban tiki i wakken ad nemlil. Ihi, ad naweḍ ɣer warraz wis tlata. Ɣef waya ara nsiwel i messieurs les vice-présidents. Nsiwel di tazwara Mass Ayt Mengellat Ǧamal, ad s-nini ad d-yali ɣur-neɣ. Ad nsiwel i Mass Ičekwan Malik. Ad nsiwel i Sadu Redwan d Mass Agergraǧ Ḥasan. Ad d-alin ɣur-neɣ, ad nefk arraz wis tlata. Ad d-alim, ulac uɣilif, di leɛnaya-twen. Azul fell-awen. Azul. Mass Malek Ijeqwan, ma dagi yella, le camarade Ijeqwan, vice-président. Ad ɣ-tsemḥem dqiqa kan, ad t-id-nwali dqiqa kan, ama acu ad Axir fell-awen, azul fell-awen. Ad iniɣ mbruk akk i widak irebḥen, mbruk akk i widak iparticipin, parce que la victoire tamezwarut d tawennaḍt. Le prix du troisième prix est décerné au village Arbi de Iflissen. Mbruk ɛlikum. Taddart Arbi seg Iflissen, mebruk fell-awen, taddart fell-akent. Tiɣratin. Ad nsiwel ad d-tali taddart, aseqqamu n taddart, ad nsiwel i uselway n ad d-yali ad tawim arraz. Tanemmirt tameqqrant i kunemti, tanemmirt tameqqrant i kunwi, tanemmirt tameqqrant i merra taddart d tɣiwant n Iflissen. Arraz wis tlata, taddart Arbi n Iflissen. Merci pour l'animation. Très, très bien. C'est un honneur. Merci beaucoup. Ad nkemmel ihi arraz wis sin, ad nsiwel i twacult Ɛisat, ad d-tali nettat ara yefken arraz wis sin. Di leɛnaya-twen cwiṭ n tsusmi. Neẓra-t, neẓra-t, neẓra-t mi yectaqen cwiṭ n tmusni. Tura nekfu, telluẓem d 12, neẓra cwiṭ n tsusmi, ad nekfu, ad nruḥ merra. Neɣ akka, akka. Tecbeḥ tqendurt. Arraz wis sin, tanemmirt akken teslam. Arraz wis sin sɣur twacult n Ɛisat, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Nettat ara ɣ-d-inin d anwa i yewwin arraz wis sin, wa d-yefk arraz. Aslama-inek. Tanemmirt. Tanemmirt i keččini. Merci beaucoup. Donc, le lauréat du deuxième prix du concours. Alors, c'est le village qui est situé dans la commune Aït Oumalou, village Agouni Boura. Kulci mebṛuk fell-awen. Agni Boura, Aït Oumalou, i yewwin arraz wis sin. Afud igerrzen i kenwi i iqedcen, i kenwi ixedmen ɣef waya. Ad d-tali taddart, ad d-yali useqqamu n taddart d uselway n tɣiwant, ad nefk arraz. Di leɛnaya-twen, ad nali akken nkemmel, nessaweḍ-d ɣer warraz amezwaru, le super concours, akken ad nsiwel i yirgazen ara t-yefken. Aït Oumalou. Aït Oumalou, Agni Boura, i yewwin arraz wis sin. Aslama-nwen, aslama-nwen, aslama-nwen. Nleḥq-d s arraz wis sin, Aït Oumalou, Agni Boura, ɣer temzizzelt Ɛisat Rabaḥ, s tezrigt-is tis 10. Aït Oumalou, Agni Boura, yewwin arraz wis sin. Ayyuz i kenwi, nessaram merra tudrin, ayɣer ara merra igezdaɣ d lwilayat ad ɛandent i wakken ad nili tawacult yettaẓen ɣer sdat. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Neɣ le super concours waki, ad nefren neɣ ad nefren ayen igerrzen seg wayen igerrzen. Imi nessaweḍ ɣer wis sin, ad nesmekti akken super concours, taddart ara d-yufraren si tudrin i d-yufraren yakan, tma tḥercem merra. Win d-yufraren d win. Nekk ur ẓriɣ ara. Am kunwi, am nekni, tura ad nẓer. Ad nsiwel i Mass Ǧilali Dumi, Mass Lwali. Netta ara yefken arraz, super concours i taddart ifazen, si tudrin ifazen, i d-yufraren yakan. Afud igerrzen, merra tiɛebbaḍ-nwen, tura ara nwali. S ttawil kan, fiḥel ma tuli la tension. Tura. Mazal neḥwaǧ-iken. Xaṭi, xaṭi, s leɛqel kan, ad yali Mass Lwali, ad d-yini d anwa ara yawin arraz akka. Le super concours iban-d di tezrigt n 2019, anda i d-nefren merra tudrin ifazen si tidak ifazen. Mass Lwali, Mass Ǧilali Dumi, netta ara yefken le super concours. Tanemmirt tameqqrant, azul fell-ak. On ouvre tout d'abord. Oui. On s'assure. Bon. Le super concours. Commune de Bouzguène. Village Sahel. Ssaḥel, tulawin n Ssaḥel, mebruk fell-akent, tudrin gar tudrin ifazen, ad alint, ad ali useqqamu n taddart n Ssaḥel, aselway n tɣiwant n Buzgan, ad awin le prix, le super concours, aḥuddu, aḥunnu fell-awen, dima di tazwara, ad yeḥrez Rebbi taqbaylit-nneɣ akken ma tella. Aha, a Ssaḥel, ad kent-nettraǧu, aha. Azul, atan ya, ɛeslama-inek. Tanemmirt-im. Tanemmirt i kenwi. Azul fell-awen. Ad tɛeddim? Monsieur Rajab. صحيت، صحيت. tis 10 tessaweḍ-d ɣer tikci n warraz amenzu. Tasusmi di leɛnaya-twen. Ma ulac uɣilif. Donc, ad smektiɣ kan win ma yella win mi ruḥ tsura. Micki, win umi xas ur ifaq ara tura, mi ifaq belli ruḥet-as tsura, ad t-id-yaf ar ɣur-i, ur t-ttakeɣ i yiwen. Akka, lukan ɣef-kem ciṭuḥ n tsusmi, i wakken ad nkemmel leqdic-nneɣ, ad d-iban anwa ifazen aseggas-agi s warraz amenzu, ncallah. Ṣaḥit. Tanemmirt tameqqrant, akken teslam, d arraz amenzu. Azul fell-awen i merra tis snat, i tikkelt tis snat. J'espère tessusmem abrid akkin, parce que avec ad d-iffeɣ le meilleur village de la wilaya de Tizi Ouzou. Cwiya tsusmi ma ulac uɣilif. Mais avant d'annoncer anwa i d-iffɣen d amezwaru i tudrin zeddigen, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, je tiens tout d'abord à remercier, ad cekkreɣ aṭas, aṭas, akk les villages participants. Je félicite aussi les villages lauréats, i yewwin les prix. Mais le prix symbolique, le prix wi trebḥem c'est symbolique. Mais xas les villages, tudrin i yewwin les prix, rebḥent kra leḥwayeǧ i tudrin-nsen. Le fait ad tafeḍ taddart teddukel, tezdeg taddart-is, tcebbeḥ taddart-is, ur tesɛi ara le prix tagi, ay atmaten. Tadukli n taddart ur tettnuzu ara. D wagi l'objectif principal, ay atmaten. C'est ça l'objectif principal du concours. Ce n'est pas le prix. Le prix est symbolique. Il est symbolique. Mais ma d-trebḥeḍ lxawa i taddart, ma d-tafeḍ tezdeg taddart, tcebbeḥ taddart, ṣafi zeddigen wulawen. Ma yella zeddigen wulawen, tella tdukli i taddart, d wagi i d ṣṣeḥ. Anda-tt l'écharpe? Bon, avant ad d-iniɣ d anwa, j'invite l'ex-président d'APW de Tizi Ouzou, ma qbel ad iliɣ nekkini, yella yiwen deffir-iw. Ad d-iruḥ Yusef Awcic, ma yella daki ɣur-neɣ. C'est l'ex-président d'APW. L'écharpe-akini i d-nexdem abrid-agi, c'est nouveau, c'est quelque chose de nouveau, d ajdid. Ad t-nmudd i taddart i d-yufazen d tamezwarut. Ad s-nefk ccher, i ɣ-t-id-yerr. I ɣ-t-id-yerr, i wakken prochaine édition, la 11e édition, ad t-nmudd i winna ad yawi le prix seg wass wayeḍ, ncallah. Tfehmem? L'écharpe-akini, nniɣ-d lḥaǧa d ajdid di concours-akini, ad t-nmudd i taddart i irebḥen le prix, mais dans un mois, ilaq ad ɣ-t-id-yerr, akken abrid wayeḍ, ad t-nefk i prochain ambassadeur de l'environnement di Tizi Ouzou. Hada. Azul fell-awen. Donc, taddart i d-yufraren aseggas-agi di tɣiwant n Buzgan. Ad ǧǧeɣ gma-tneɣ Lḥaǧ Klalec ad d-yini anta taddart. La commune de Bouzguène, taddart Tizuyin. Tizuyin. Félicitations. Félicitations, kulci mebruk fell-awen. J'invite ad s-nini i Ǧilali Dumwi. Cwiya n tsusmi ulac uɣilif. Un peu de silence, s'il vous plaît. J'invite le wilaya n Tizi Ouzou, Ǧilali Dumwi, ad d-yali ɣur-neɣ dakini. Buzgan, ad nsiwel, tanemmirt tameqqrant i Mass Klalec, tanemmirt tameqqrant i Mass Awcic, ad yali Mass Ǧilali Dumwi, ula d netta, ad nefk arraz amenzu. Buzgan, Tizuyin, afud igerrzen, aḥuddu, aḥuddu, Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant i merra tudrin yettekkin, tanemmirt tameqqrant i merra widak yawnen i leqdic yecban wagi. Tanemmirt tameqqrant i tudrin yellan yid-neɣ ass-a, tanemmirt tameqqrant i baba n tilivizyu yellan srid akka tura, tanemmirt tameqqrant i merra tawacult n tɣamsa. yellan yid-neɣ ass-a, tanemmirt i tudrin, yal yiwen s yisem-is, tanemmirt tameqqrant imi ɣ-tgerrzem ass-a tagnit. Tajmilt tuɣal dima i Mass Ɛisat Rabeḥ i ɣ-yeǧǧan ula d netta seg wass n 2016. Tanemmirt tameqqrant i Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Wezzu i d-iheggan leqdic yecban waki, tazrigt tis 10, nessaram tidak ur nḥebbes ara. Anida? Taggara, tfugla n tekci n warrazen, ad wen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Nnan-awen lefṭur di Lekwas ɣef 1:30. D lweɛda ɣef kunwi merra i irebḥen. Tanemmirt tameqqrant. Acu nekk ur nerbiḥ ara. Tanemmirt tameqqrant. Marquaḍ akk les villageois kan wala. Cuf marquaḍ. Acu kan les villageois. Marquaḍ les villageois. Un, deux, un, deux. Tirurda Iferḥunen. Wagi Ibuslamen, ah? Iɣil Ibuslamen. La chose la plus importante à retenir, c'est qu'avec ce concours, il a été consolidé le principe du vivre ensemble. Il a été consolidé aussi le principe fondamental de la solidarité. La solidarité dans les villages kabyles est un sentiment, c'est une conviction ancestrale. Aujourd'hui, ce que nous souhaitons, Inch'Allah, est-ce que ce principe, cette idée se généralise, se généralise tout d'abord à travers toute la wilaya, et pourquoi pas un jour, on va entendre parler de la ville de l'Algérie la plus propre, et pourquoi pas de la wilaya la plus propre. Le mérite revient à nos villages. À nos villages qui, de par leur petite organisation, ils ont réussi à hisser ce principe de solidarité, de cohésion et du vivre ensemble de la façon la plus extraordinaire. À travers vous, je salue tous les villageois et je souhaiterais que ce concours deviendra un réflexe automatique à travers tous nos villages, une conviction et pourquoi pas une chose qui va vivre avec nous à travers nos villages. Merci à tous nos villageois, à ceux qui ont eu des prix et aussi à ceux qui ont participé. Et je souhaiterais que la chance sourira à ceux qui ont fait l'effort. Et il faut bien qu'il y ait un gagnant. Aujourd'hui, on assiste à 10 prix. Il y a certains villages qui reviennent et il y en a d'autres qui s'accrochent. Et c'est ça la dynamique que nous souhaitons à travers notre wilaya. Merci beaucoup. Vous avez déclaré tout à fait au début que une idée, une action, puis une conviction. Est-ce qu'aujourd'hui vous êtes certain que c'est désormais une conviction au niveau de tous les villages de Kabylie qui participent à ce concours ? La réponse est à travers cet engouement. J'ai dit qu'au départ, c'était une idée. Et c'est devenu par la suite, avec le temps, une conviction. Maintenant, c'est la nature même de nos villageois. Ils veulent que leur territoire soit les plus propres. Ils veulent que leur territoire soit les plus résilients pour faire face aux aléas, pour faire face. Et je n'oublierai jamais l'effort et l'engagement qui est fait par nos villageois chaque fois qu'il y a un sinistre, chaque fois qu'il y a une chose qui peut perturber le bien-être de nos villageois, ils ont été toujours là, ils sont toujours là et ils continueront avec ce sentiment de solidarité et de fraternité. Mass aselway n Useqqamu Aɣerfan, ass-agi, tazrigt tis 10, tajmilt i Rabeḥ Ɛisat, am yal tikkelt, tuddar ttɛemmirent-d aseqqamu-agi akken ad awint arraz. Timzizzelt tameqqrant. Ass-agi, c'est une ambiance, tettwalim d tameɣra tameqqrant. C'est la première fois que nous avons organisé cette cérémonie de l'hémicycle. Nɛic ad terbeḥ, ad yerḥem Rebbi. D timzizzelt-agi merka f yisem-is. Nniɣ-t-id seg lina. Tout d'abord, je tiens à féliciter que les villages primaires i yewwin les prix. Mais nniɣ-d l'objectif de ce concours, ce n'est pas le prix. Le fait déjà ad tessizedgeḍ taddart-ik, ad tcebbḥeḍ taddart-ik, ad tessizedgeḍ ulawen di taddart, d tadukli n taddart i l'objectif principal. Ass-agi, grâce au concours-agi n Ɛisat Rabaḥ, banent tudrin zeddigen, uɣalen c'est des villages touristiques, anda même les délégations des ambassades ttasent-d même les villages-agi-nni, le concours-agi yefka-d quand même des fruits. Le fruit, ass-agi-nni, c'est ma d-tafeḍ tudrin zeddiget, tudrin cebḥit, tudrin ddukklet, tudrin xeddment ɣef taddart-nsent, développement local, d waki i d iswi-nneɣ, l'objectif principal de ce concours. Lḥemdullah, ass-agi tettwalim tudrin-agi ufrarent-d, akk ad truḥem, je vous invite d'aller visiter ces villages, vous allez constater que c'est des très beaux villages, c'est des villages propres. Inchallah, ar zdat, nous allons, je lance un appel à tous les villages de la wilaya de Tizi Ouzou de participer, i wakken ad nessizdeg tawennaḍt de la wilaya de Tizi Ouzou. Mass aselway n tɣiwant n Buzgan, tikkelt n Buzgan deg unnar, super concours i Ssaḥel, daɣen ass-agi taddart-nni n Buzgan tufrar-d ass-agi. Azul fell-awen, merḥba s BRTV, à la wilaya n Tizi Ouzou. Akken teẓram akken, donc, il y a une certaine dynamique à la commune de Buzgan. Ce n'est qu'une continuité, donc nettkemmil deg ubrid. Ad cekkreɣ merra tuddar-nneɣ merra i iparticipin, donc ad d-iniɣ tuddar i iparticipin i la wilaya n Tizi Ouzou. C'est vrai, akken d-yenna akken uselway, donc la dynamique-agi, donc c'est pour tisser justement les liens di tudrin, bac ad dduklent tudrin, bac ad naweḍ, bac ad tizdig taddart. Nekk ad d-iniɣ belli ass-agi i taddart n Tezzuyin, i taddart n Ssaḥel, donc tuddar tɣiwant n Buzgan, nekki s yisem-iw d aselway, donc ferḥeɣ s waṭas. Je vais aller justement dans la dynamique-agi. Moi, acu zemreɣ ad promettre belli je vais les accompagner. On va accompagner tous les villages, donc llant tuddar i yebɣan ad participent la prochaine année. Aseggas d-iteddun, inchallah, ad participent. Nekkni aql-aɣ dagi bac ad nkri, justement, ad assurer une certaine dynamique bac ad ufrarent tuddar tizedganin di la wilaya n Tizi Ouzou. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ɣer tuddar Tiziwin i d-yufraren tura. Azul fell-am. Azul fell-awen. Amerbuḥ fell-awen. Ncallah. La fell-aneɣ, la fell-awen. Lferḥ-nwen ass-agi. Ncallah, ncallah. Tabon BRTV, ɛeslama-nwen. Yesfiw nefreḥ s warraz-agi, arraz amerbuḥ, d win ara ɣ-d-yawin lfuruḥ i taddart n Tezzuyin, deg umeqqran alamma d amecṭuḥ. Lɛeslama i BRTV. Ncallah, ncallah, ncallah a Ḥemmu. Akka i qqaren. Lɛeslama i BRTV, a tafat akk Leqbayel. Yes-wen i nexdem isefra. Yes-wen i nexdem isefra. Yes i ɣ-walan yeɣriben. Ass-agi a wen-nerr tajmilt ad inzeh wi xaqen. Lɛeslama BRTV, a tafat akk Tmazɣa. Yes-wen i nexdem isefra. Yes-wen i ɣ-d-walan i lɣerba. Ass-agi a wen-nerr tajmilt s warraw n Kahina. Tanemmirt tameqqrant. Afus deg ufus i warraw n Tezzuyin, am ɛecra iḍudan ufus. Salam, salam. Bumarraz wis sebɛa. Wis sebɛa, deux fois consécutif. Salam ɛlikum ɛla kulli ḥal. Azul fell-awen, u nerbeḥ fell-awen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u mazal si tlata, ncallah, ad nleḥḥu. U mačči d ayen isehlen. D le combat, vraiment, septième kan ara yawen, ḥaca si sebɛa ara yawen gar 80 tudrin. U mačči d ayen isehlen, lḥemdullah, u taddart mecṭuḥet. U sud n Tizi Uzzu, nebɛed ɣef Tizi Uzzu, neqreb ɣef Tubiret, u nefreḥ mliḥ mliḥ, wa tehdu i win i t-yebɣan. U mačči d ayen isehlen, wa neqqim d l'histoire, wa ad irḥem Rebbi Rabaḥ Ɛisa, toujours ad d-iniɣ, u président de la commission, s imdukal-is, ur ken-tettu ara, i d-yusan Raǧ s imdukal-is, u nehni d-iḥyan, u nehni d-isbinen taddart-ani. Lḥemdullah, yenǧer-d ayen ur ikeffun ara. Wacu wen-d-iniɣ? U ncallah, u mazal lxir ar zdat, ur tettu ara kan iɛawnen. Wa cekreɣ akk tudrin, semmeḥ-iyi kan. Taddart n Iɣil Buslam, Draɛ Mizan, c'est normal. D Lɛinṣer, d Hniya, d Ticenṭirt, d Ɛelwan, d Icemlal, Draɛ Lmizan, irkul d Lqerwan, d Igraycen, d Ayt Ḥnic, d Iɛemliqen, u ncallah ayen i nettu ad nsemḥen. U tani ad ncekker igad i ɣ-iɛiwnen, swa d Cemlul, neɣ d Michel, ad t-ncekker yebɣa-yaneɣ. Win i ttuɣ tani Ɛebbad n Muḥ Saɛid, i iɛiwnen tani, u ayen nettu ad nsemḥen tani, Wa wen-d-ǧǧeɣ ameslay i la jeunesse-nneɣ. Ad neckeṛ tawacult Ɛli Buslam, aqrur amecṭuḥ ameqqran, argaz tameṭṭut. Nehni i imudden afus bac ad nelḥeq ar umkan-agi. Ad neckeṛ akk wid d-yerzan ar lqaɛa-agi ass-agi. U ncallah mačči d tameggarut, ncallah mazal ad nuɣal tis snat. Ncallah ad nelḥu ar zdat mebɛid. Kulci mebruk fell-aneɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kenwi. Alors, tafaska-agi aql-aɣ, ad d-nesmekti, aql-aɣ i teẓrigt tis 10, tis 10. Donc, tebda-d deg 2006, aql-aɣ deg 2023, ad d-tesmektiḍ ma teḥṣuḍ d akken llan wid ilulen deg 2006, kan qedcen i teẓrigt-agi-nni tis 10, tagi n 2023. C'est ce qu'on appelle un contrat de génération. Voilà, tanemmirt-nwen. Mazal-aɣ syagi. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen. S lisem s l'organisation de la société civile justice sociale, مكتب ولاية تيزي وزو. باسم كل أعضاء yettekkan yid-neɣ dagi, nusa-d ad ncarek ass-agi, c'est la 10e édition, Rabaḥ Ɛisat i icerken ass-agi, s lferḥ d ameqqran, ncallah. Ad sen-ntmenni irk afud igerrzen seg wigad iqedcen, ama iqeddacen, ama d wigad n l'APW, ama d les membres-nsen, ama d ssulṭat lmaḥalliya, irk, ama d lǧemɛiyat, irk, comité de quartier, comité de village, ad sen-ntmenni, ncallah, teɣzi n leɛmer, u tagi, ncallah, d lbidaya, mačči d nnihaya, tagi ad nemlal deg lxir, ncallah, ncallah, ad d-ters talwit, d lxir, d lehna i tmurt-nneɣ, ncallah. Akka hni temgarṭ-ik, ɛeslama-k ay udem n rrbeḥ. Imir akken ttwaliɣ akken yettili ferḥeɣ. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Nniɣ-as lɛeslama i BRTV ɣer taddart n Zzuɛuma. Tajmaɛt teččur d les jeunes am iferrej n ččina. Yedda-d Ḥemmu gar-asen am uferrej n tnina. D amerbuḥ fell-akent. D amerbuḥ fell-akent, mazal si taddart. Ṣaḥḥit. Acu ad d-tinimt ɣef rrbeḥ-agi trebḥem? Ṣaḥḥit. Je suis très, très honorée. Lḥemdullah, ur ḥaǧa ḥtiren ḍaya. Ṣaḥḥit Ḥemmu. Merci. Tanemmirt-nwen, mreḥba yes-wen ar dagi, s lferḥ i d-neṭṭef arraz-agi. Aql-aɣ neddukel afus, amɣar, afus deg ufus, amɣar ilemẓi amecṭuḥ, s lferḥ i d-nusa ar dagi, ad cekkreɣ akk at taddart, imeḥḍaren, imɣriben, akken ma llan, nefreḥ aṭas, aṭas. Tanemmirt-nwen. Mazal-aɣ syagi, srid seg useqqamu-agi n lwilaya n Tizi Uzzu, taddart Tizi Uzzu nettat i d-yufraren ass-agi. Acu ad d-tinimt akk i wigi ur Ɛṣina nefreḥ s warraz-agi neɣ aṭas, mačči ciṭuḥ, ncallah d win ara idumen, ad d-yawi lferḥ i taddart. Zmireɣ ad d-hedreɣ, semḥ-iyi, tanemmirt-nwen. Ṣaḥit, ad iɣ-Ṛebbi d arraz amerbuḥ, ad iɣ-Ṛebbi d win si terbeḥ taddart kamel, ncallah d win ara d-yawin zzyada n rrbeḥ. Arraz-agi neqdec-as acḥal kuya, am urgaz am tmeṭṭut, ḥemdullah neddukel, dduklen yergazen, dduklen lxalat, ḥemdullah nferḥ-d. Ad ken-iḥder Ṛebbi s fuṛuḥ, ncallah. D amerbuḥ fell-aneɣ, fell-awen, tezdeg d lɛali-tt i tt-yefka Ṛebbi deg wulawen, ileḥwac deg wulawen. Kunwi lɛeslama-nwen. Ad iniɣ asefru fell-awen. Mbeɛd ad nexdem tura d amerbuḥ fell-awen. Mass azul fell-ak, d amerbuḥ fell-awen. Allah yesselmek, ɛeslama-k a Ḥemmu. Amerbuḥ, awal-ik tazwara ɣef warraz-agi icebḥen, ɣef tuyat-ik. Tazwara, merḥba yes-wen kunwi i ikubrin l'événement-agi-nni. Tanemmirt i les organisateurs, ama d l'APW, ama d la direction de la culture, ama d lwali, ama d les autorités n Buzgan, lwali, le PAPC d chef de daïra. Tanemmirt merra i iɛeggalen n taddart-nneɣ, argaz tameṭṭut, meẓẓi meqqer. Ma yella nessaweḍ ass-agi, nḥella-d arraz-agi-nni, c'est grâce i lǧehd-nsen merra. S urgaz, s tmeṭṭut, s ugrud, s uqrur, d lxedma n wacḥal iseggasen. Ɣef taddart-agi, ass-agi d-yufraren. Ass-agi taddart-nneɣ d taddart Tezzuyin, i d-yezgan di tɣiwant n Buzgan. À une altitude de 800 mètres à peu près, une habitation de taddart tamecṭuḥt, 900 habitants à peu près. C'est un petit village, c'est un bijou. Si zik, di lɛerc n Buzgan, neqqar-as la petite Paris. C'est pour ça, d tamecṭuḥt nessaweḍ nexdem-itt, ndomini-tt. Akken d-nniɣ i yimeddukal-nwen, tudrin n Leqbayel merra ttwassnen s ccemyit. Donc tudrin-nneɣ, madam nxeddem-itent, nxeddem-itent s ccemyit. D acu tacemyit-agi tivoluyi? Lejdud-nneɣ bazin ɣef lxedma, ɣef tcemlit de première nécessité. Ṣaḥit. Ad k-d-qqareɣ, lejdud-nneɣ bazin ɣef lxedma de première nécessité. Nekkni asmi d-nekker, Tévolue cwiya lxedma n taddart, tuɣal ikcem-d cwiya l'esthétique. Donc navansi lxedma. Asmi nessaweḍ taddart ncebbeḥ-itt merra, nestufa-d i tezdeg. Alors tezdeg akken d-nniɣ, u mazal ad t-id-iniɣ, ass-agi ma nufrar-d, tajmilt i tlawin n taddart-nneɣ. Toujours. Xebcent aṭas? Kter. Ma qqaren argaz d lsas, tameṭṭut d tigejdit. Ma yella wergaz yeswi-d lsas n taddart, iba tameṭṭut tekker-d tmeṭṭut-agi-nneɣ, tḥureb fell-as, tessizdeg-itt. Txeddem acḥal, imagine, ttaǧǧant ixxamen-nsent akken ad d-ffɣent ar taddart ad tt-ssizdgent. Imagine kecment iɣeẓran akken ad fersent. Leḥwari, mi ara d-kkrent i leḥwari, yella ssizdigen. Donc, ɛṭitent ṣṣaḥa, ass-agi ma yella nufrar-d d taddart zeddigen di taddart, di tɣiwant n Buzgan, di la wilaya n Tizi Wezzu, donc tajmilt i kunemti a tilawin. Ɛṭikent ṣṣaḥa, lxir-nkent d ameqqran, bɣir ma ttuɣ irgazen, ur nkireɣ ara lxir deg irgazen. Ma yella kra tcemmel-it i ixdem d irgazen i tt-ixedmen. C'est à travers des années i tt-xedmen. Donc d lxedma, nexdem akk s iɛeggalen n taddart, ncerk-itt akk, meẓẓi meqqer, mebla ma ttuɣ, llan wid ur d-nɛawen ara s ufus, mi llan wid i ɣ-d-iɛawden s wedrim, llan wid i ɣ-d-iɛawden s lkuraj, les immigrés neɣ d-ffren, ɛṭi-ten ṣṣaḥa, d nutni i ɣ-d-iɛawnen, ttɛawanen-aɣ-id. Ma yella nexdem taddart-nneɣ côté finance, nexdem-itt s les cotisations iɛeggalen-is. Donc ayen nebɣu nexdem-it akk i taddart s les cotisations. Yeɛṭik ṣṣaḥa. Justement, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal, akken d-nniɣ imeddukal-agi-nwen la presse. Ass am ass-agi ur walaɣ ara amek ara iɛeddi, bɣiɣ mudreɣ-d yiwen uɛeggal n taddart-nneɣ, d netta i d-yeḥyan le mouvement associatif di taddart-nneɣ. Wagi win mi nessawal Seydi Azwaw, neqqar-as Azwaw n Tbaburt. D netta i d-yeḥyan le mouvement associatif di taddart-nneɣ, meskin tewwi-t lmut à l'âge de 57 ans, yewweḍ leɛfu Rebbi en 2019. Donc ma yella neḥya-d le mouvement associatif, aql-aɣ netteddu deg ubrid-is. U mazal la relève ad tili, u tajmilt, même si xas ulac-it ass-agi, ncallah yefreḥ anda yella. Tanemmirt tameqqrant. Yeɛṭik ṣṣaḥa a Ḥmed. Chapeau di Rabeḥ, ddheb xedmen d ssnesla, ixeddem ɣef taddart-is. Ḥend ur lhus iruḥ wara. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, newwi-tt-id d imezwura. Tanemmirt tameqqrant, yid-neɣ Mass. Tanemmirt tameqqrant, yid-neɣ Mass Raǧaf, d aselway n tseqqamut i iheggan timzizt-agi, tazrigt tis 10. Mass Raǧaf, azul fell-ak. Azul fell-ak a Ḥemmu. Ma tewwiḍ-aɣ-d awal ass-agi, amek i ɛeddant tegnawin? Ass-agi, am akka twalam, donc d tameɣra n tezrigt, n temzizzelt, n tezrigt tis 10 n temzizzelt Rabeḥ Ɛisa, taddart zeddigen. Donc ass-agi nekkni nefreḥ, ur nettwali ara kan wigad-nni yewwin arraz di sebɛa yid-sen, donc super concours yiwen. Nekkni nwala belli 49 i icurken, 49 i irebḥen, axaṭer xedment arkul, qedcent arkul, sersent-d akk leqdic, ma yiwet tcemlit i texdem taddart, terna-d taḥjurt i lebni n wayen yelhan di twennaḍt. Donc nekkni aseggas-agi nefreḥ, rnant-d sebɛa tudrin ar wayen iɛeddan, imi d-terna tin ifazen s warraz amenzu, donc d Tizuyin. Arraz wis sin d Agni Burar deg At Umalu, d taddart-iw, et je suis fier d'appartenir à ce village qui a eu le deuxième prix. Le troisième prix, donc, c'est le village Arvi. Il mérite amplement sa troisième place de la commune d'Iflissen. Le quatrième prix, donc, c'est Iḥesnawen deg Umecras. Le cinquième prix, Buḥemdun di Mɛatqa. Le sixième prix, Tirurda, en fin fond du Djurdjura. Et le septième prix, d Iɣil Ibuslamen, di tɣiwant n Draɛ Lmizan. Donc, ad d-nini, rnant-d ar wayen yellan, u nettmenni ad tefti encore temzizzelt-agi s waṭas. Ad s-nini i Dda Rabeḥ, a wi yufan ass-agi ad nesfugel talalit-is di 77, amulli wis 77, imi akka i yura, Allah ɣaleb, nesfugel, nxemed, nesfugel-d, akka ad d-iniɣ, l'anniversaire neɣ l'hommage de son 17e anniversaire, wis 17 tmettant-is s ufus n leɣder. Ad s-nini i Dda Rabeḥ ass-agi, steɛfu, sgunfu di talwit, imi asenfar-ik mazal yedder, u mazal ad yennerni, u mazal ad yefti, u nekkni on n'est pas éternel, u ad nexdem lwaǧeb-nneɣ i wakken ad neǧǧ le flambeau i lǧal i d-iteddun, ncallah, i wakken tamzizzelt-agi ad tennerni akter. xir n wayagi tella. Zahya, azul fell-am. Azul, a Ḥamu. Ass-agi taddart n Larbi deg Iflisen tuɣal-d, tewwi arraz wis tlata. Wis tlata. Nferḥ, vraiment, vraiment lferḥ ameqqran. On est très, très contents, très honorés de cette récompense que le concours nous a offert. Cela récompense vraiment le travail de plusieurs années. Ça récompense également le travail qu'on a fait à l'occasion du Festival de l'environnement, tawennaḍt, la propreté, tous les villageois, les villageoises, vraiment, ferḥen mliḥ. C'est arraz wis tlata, mais c'est un prix symbolique qui nous encourage pour continuer plus loin, aller plus loin. Notre village est très grand, on a un très grand village, et donc on a beaucoup de lieux-dits qu'il faut bien sûr améliorer, décorer. Bon, taddart-nneɣ, elle a déplacé une montagne. D adrar i déplacé. Donc vraiment, je suis très très fière de tous nos villageoises, nos villageois. Bɣiɣ ad fkeɣ tajmilt diɣen tameqqrant i akk la commission-agi qui fait ce travail formidable à l'APW, parce que vraiment, sans ce concours, la propreté dans la wilaya, ce serait difficile. Grâce à cela, il y a une prise de conscience écologique. Xilla lɛibad, xilla tudrin xedment vraiment lmeɛna-agi tawennaḍt, la protection de l'environnement. Diɣen bɣiɣ ad fkeɣ tajmilt tameqqrant i monsieur le maire, l'APC n Iflisen, xaṭer ifka afus ameqqran bac ad nruḥ ar zdat. Il nous a également encouragés. Bɣiɣ ad fkeɣ diɣen tajmilt tameqqrant i le président de notre comité de village, ainsi que les présidents des deux associations, Djelahem Arvé et l'association Winjam Culturel, nos jeunes également. Bɣiɣ ad fkeɣ également tajmilt tameqqrant i tulawin n taddart-nneɣ. Vraiment, c'est un grand honneur. Et j'espère que mazal l'avenir qui va encore nous encourager, nous récompenser. Donc, kan chaque, yal aseggas txeddem di août tafaska-agi n twennaḍt. Exactement. Kul aseggas nxeddem tafaska-agi n twennaḍt, le 8 août et le 9 août, grâce à l'énergie que vraiment les villageois, les APC, tout le monde nous donne un coup de main. Également les sponsors, là, les sponsors i yettaken iṣurdiyen bac ad nkemmel ccɣel-agi-nneɣ. On espère, inchallah, sya d tasawent, l'année prochaine, notre festival va prendre de l'ampleur et on espère également un accompagnement par toutes les collectivités publiques comme l'APW. Bon, l'APC nous soutient déjà, mais l'APW et pourquoi pas au-delà. Donc vraiment, l'environnement, les questions de la propreté, l'environnement, c'est un pays formidable, mais nxuṣṣ ciṭuḥ. Iberdan, là, le littoral, wesxen, le Cap Tidlest et tout ça, c'est un véritable problème. Abrid i yettruḥun ar Béjaïa, c'est un véritable problème. Ilaq ad nesɛu les moyens bac ad nettoyer akk tudrin-agi. Lɛibad llan, lameɛna ulac les moyens. Donc c'est un message que je tenais à passer, ainsi que monsieur le président de l'APC. C'est des discours qu'on tient souvent pour justement protéger notre environnement. Voilà. Ṣaḥit diɣen i Berbère TV qui nous accompagne. Azul fell-awen, tazwara, wen-iniɣ, BRTV, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi i txeddmem, i tettabaɛem les cérémonies-agi lkul. La troisième place-agi yessefraḥ aṭas, aṭas, après ilindi mi classé 11e, neɛteb mliḥ, mliḥ aseggas-agi nuli-d. Terram tili uxbib aseggas-agi. Mliḥ, mliḥ, tajmilt i warrac-nneɣ akk i taddart, i tlawin. Lmir ar idis-iw, as-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura d ixeddim i ɣ-d-iqqimen aṭas, aṭas, ilaq afus deg ufus akken ad d-nefk zzyada ar zdat. Ayen nniḍen ur teǧǧi ara Zahya acu ad d-nini, tcerrew-d kullec. Tewwi-t-id di rrif armi d rrif. Wigi yettorganizin lecɣal-agi, as-iniɣ afud igerrzen diɣen. Grâce à nutni, aṭas n tudrin n Yiflisen i d-ibeggsen, ama i tezdeg, ama i ccbaḥa n tudrin, tanemmirt i la Kabylie, ɛla kulli ḥal, am tudrin i lkul, ṣaḥitu. Mass aselway, d amerbuḥ fell-awen ɣef tɣiwant. Tanemmirt-ik, de toutes les façons, yeɛni, uqbel ad commencer lhedra, ilaq ad teẓrem belli je suis très, très content, très heureux ass-agi. D'ailleurs, même di berra i d-, lɣaci akk walan-iyi-d, parce que c'est le premier prix i Yiflisen, déjà. Je suis le premier maire à avoir, yeɛni, i yessawḍen yexdem, yewwi-d le prix-agi, c'est un honneur pour moi aussi. Je remercie l'APW ɣef l'organisation-agi i ixedmen i wakken, akken qqaren, ad poussin les villages-nneɣ ad xedmen, ad ssizedgen tawennaḍt-nsen. Donc, le village Arvi, as-iniɣ félicitations, c'est pas seulement le village Arvi qui a gagné ass-agi, c'est toute la commune d'Iflisen qui a gagné ass-agi. Parce qu'à travers le prix du village Arvi, j'espère que les autres villages, les 37 villages yeqqimen, ad xedmen ula d nutni, ad xedmen tudrin-nsen, ad ssizedgen tudrin-nsen. pour une éventuelle participation à l'avenir, inchallah. Wa message i ṣḥab Arbi daɣen, ad sen-iniɣ, il faut pas tḥebsem kan da. Votre village est beau, mais on peut le rendre encore plus beau. Ad yuɣal d lǧennet deg Iflisen, inchallah. Donc nous, on va les aider, on est là. Aql-aɣ, zgiɣ qqareɣ-asent, je suis à vos côtés, ils sont là pour témoigner, nnan-d ayen yellan. Donc, je suis là pour aider tous les villages de la commune, mačči kan Arbi. Chaque taddart i yebɣan ad texdem, i wakken ad tavansi, nekkni tiwwura n tɣiwant sont, akken qqaren, ouvertes. Et merci. Mass Ḥemmu, azul fell-ak, isem akk, ad k-d-iniɣ s yisem-iw, d amerbuḥ yisem-ik. Ruḥ, d amerbuḥ, akken yerbeḥ Rebbi, inchallah. Ass-agi, taddart Tirurda tufrar-d, tewwi amḍiq wis setta di tfaska-agi n tezdeg. Nekkni nefreḥ aṭas, aṭas. Agi ṣṣeḥbir yexdem ma nexdem. Nefreḥ, inchallah. D tagani n tagut i premier prix, inchallah. Nemɛawan merra akk, ncekker akk taddart-nneɣ i ɣ-iɛawnen. Ama d tiyawin, ama d irgazen merra akk. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa merra akk. Nexdem ayen yellan sɣur-neɣ, lḥemdullah, la place-agi nefreḥ. Nefreḥ aṭas, aṭas. Tikkelt tamezwarut tettekkim? D tagi d tis sin, wagi d tis sin iberdan i nettekki. Tikkelt-nni neggar tamezwarut, d ayen i iḥeqq i lweqt. Tikkelt-agi daɣen akken nxemmem ayen yellan sɣur-neɣ, negga-tt wis setta d aṭas. Mazal leqdic ar zdat. Mazal leqdic. Tanemmirt. Tanemmirt. Yid-neɣ daɣen Mass Ɛisa, netta d aselway n tɣiwant Iferḥun, daɣen Tirurda d akal-ik. D amerbuḥ fell-awen. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ḥemmu, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi Berbère Télévision. Donc, ad d-iniɣ tazwara, kulci mebruk i taddart n Tirurda, d taddart-iw. Kulci mebruk i tɣiwant n Iferḥunen. Tewwi-d sin warrazen de suite, ilindi d Taxelcit Ɛettu, aseggas-agi d Tirurda. Donc, ad snemmreɣ aṭas, aṭas imezdaɣ akk n taddart i iqedcen, meẓẓi meqqer, argaz tameṭṭut, ɛetben. S-iniɣ yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas ɣef leqdic-agi. Nekk diɣen, en tant que d aselway n tɣiwant, ad d-greɣ tiɣri akk i tudrin n tɣiwant n Iferḥunen, ad ilint, ad tebɛent deg ubrid-agi, d amedya n Tirurda, amedya n Texlict, akken ad d-ufrarent gar tudrin icebḥen n tmurt n Leqbayel neɣ n ugezdu n Tizi Uzzu. Nekkni aql-aɣ ɣer yidis-nsen, ad ten-nɛawen akken nɛawen Tirurda. Tirurda tura s warraz-agi, rnu yal aseggas txeddem le cross-nni, tazzla deg idurar, ccbaḥa i terna, addal, tamarect, ccbaḥa, tezdeg. D annect-nni, axaṭer nekkni ma tmuqleḍ taddart n Tirurda, ɣas akken ur nettekki ara aṭas ar warraz-agi, lameɛna tettwassen mliḥ mliḥ, tettwassen s udrar n Tirurda, s Uẓru n Ṭhur, tettwassen s le trail Aẓru n Ṭhur, c'est un événement international. Donc, dinna ad d-greɣ tiɣri akk i les autorités akken ad fken azal d ameqqran i l'événement-nni, parce que c'est di le côté n tmerrit, di le côté n l'environnement, d lḥaǧa i yelhan mliḥ mliḥ i tamaḍt-nneɣ, i ugezdu n Tizi Uzzu, i tɣiwant n Iferḥunen, i tudrin-nneɣ merra, ad ten-snemmreɣ aṭas, aṭas. Ɛetben, wwin la sixième place. Ncallah tikkelt nniḍen, pourquoi pas, ur nettili ara gar imezwura, ad ilint tudrin nniḍen ad d-yufraren di tɣiwant n Iferḥunen. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Awal akk ɣef leqdic-agi i tqedcem di taddart, am argaz am tmeṭṭut. I tazwara, tanemmirt Ḥemmu akked Fuad, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk wigad d-iheggan leqdic-agi-ni, leqdic wis 10 tura. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk wigad i ɣ-iɛawnen, ama di taddart, ama d irgazen, ama d tiyawin, ama d imir. Akk d yigad akk iqedcen di taddart, ama s yebɛed s yeqreb. U ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant akk i wigad i tuddar yettekkin. Nekkni di tazwara, lḥaǧa i nerbeḥ d tamezwarut, d tezdeg. Nerbeḥ tezdeg, umbeɛd tis snat d arraz wis setta. Maɛlic, nekkni qabel ma yebɣa Rebbi, ncallah, d tamezwarut. Tanemmirt a Ḥemmu, tanemmirt akk i wigad d-yettwalin, tanemmirt tameqqrant. Ṣaḥit. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-ak, merḥba yis-wen ar taddart-nneɣ, meɛruḍit merra, ad ig Rebbi d arraz ad d-yawin lehna d ṣṣeḥḥa i nekkni merra lɣaci akken ma nella. Kulci mebruk akk fell-aneɣ akked lmumnin akk. Akka. As-nniɣ kulci mebruk i taddart-nneɣ. As-nniɣ tanemmirt i Xayet i iqedcen s waṭas. As-nniɣ tanemmirt i l'association n Tjaddit. Tanemmirt i Fuḍil. As-iniɣ sehna arraz-nneɣ, aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas. Kulci mebruk. Sehna arraz-nneɣ, sehna akk tuddar merra, agi d-irebḥen merra. Merḥba yes-wen, kunwi s BRTV, aql-aɣ nefreḥ fell-awen. Kulci mebruk akk i taddart-nneɣ. As-nniɣ tanemmirt tameqqrant merra, meẓẓi meqqer. S lferḥ d ameqqran i d-nerza ar dagi, nefreḥ aṭas, aṭas. Tanemmirt-ik a Ḥemmu, tefkiḍ-aɣ-d asawaḍ, nessawaḍ awal-nneɣ, nessawaḍ tamusni-nneɣ, nessawaḍ ad ken-iḥrez Rebbi, u nekkni kif kif. S lehna-nneɣ, lɛeslama-k a Ḥemmu, a tafat n Leqbayel, yes-k i lwali ɣer iban i lwala, s lehna-nneɣ, di Rebbi d arraz, di Rebbi d arraz, ncallah ara ɣ-d-yawin ṣṣeḥḥa d lehna, i tezwin kamel, ma ṣaḥitu. Kunwi yes-neɣ, nekkni yes-wen. Axir a Ḥemmu, lqir nferḥ s warraz-agi d-newwi akka, Ṛebbi s lehna-nneɣ, s lehna akk wigi t-id-yewwin akk akka. Ṣaḥit. Sihna si taddart-nneɣ akk widak iqedcen, ncallah afud igerrzen i wayen nniḍen. Ya Ṛebbi s lehna arraz-nneɣ, ncallah ad nkemmel ar zdat. Ɛeslama-k a Rebḥa, ya xenfuc n lehna, nettwali-k i la télé. Ɛeslama-k a mmi, tura nwala-k ɣer-neɣ. Ncallah d arraz n lehna ad nerbeḥ akk. Ad qqlen iɣriben bxir wa ɛla xir, ad ḥlun imuḍan. Ncallah Ṛebbi fell-awen akk, fell-aɣ akk. Merḥba yid-wen, ɛeslama-k. Ag Ṛebbi s lehna taddart-nneɣ d lehna lmumnin merra. Ad d-awin akk wigad ixedmen, ag Ṛebbi s lehna-nsen, lehna-nsen. S lehna arraz-nneɣ, ad t-nehdu akk i taddart-nneɣ, akka 130, ad nkemmel ad t-nehdu i ṣḥab les immigrés. Ṣaḥit. Ferḥeɣ mliḥ mliḥ, ferḥeɣ mliḥ mliḥ s les résultats i d-newwi. Ad sen-iniɣ i yiɣriben, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s lemɛawna i d-tefkam. U bɣiɣ ad k-iniɣ si zik a Ḥemmu, notre petit village, isem-is la Petite Paris. Voilà. S lferḥ, newwi-d arraz-nneɣ d amezwaru. Aql-aɣ nefreḥ aṭas, aṭas. D aya, qqimet lehna. Ar dagi newweḍ ar taggara n tmeɣra-agi, tizwiyin n nettat i d-yufraren di tezrigt tis 10. Nefreḥ aṭas mi d-nawel tagi, nessaram akk tuddar-nneɣ ad kemmlent leqdic ar zdat. Akken twalam tiliẓri n Berbère Télévision, am yafik tili ttiɛad, nekkni daɣen nqeddec ɣef useḥbiber n twennaḍt. Am yal ass wass-is syagi, ar timlilit, afud igerrzen akk i tuddar i iqeddcen deg unnar.